Hello, hello, good evening. Rungtlang au thong in lunglawm ting in don hna timi te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh mi si. I tuzan ah kan chim tawn lengmang mi khi si. Tulio cu vawlei cungah Laimi lakah si zongah miphun dang lakah si zongah te live Facebook live hi fawi tuk in thlah khawh si khan te pumpak thla mi um group ah thla mi um tampi lakah tuzan ah kan live a kan ngaimi hna nan zapi cu kan lawm timi kha donnak bantuk in vun chim ka duhmi si. A hleice in Hakha pawl nih cun kan live i Hakha timi vialte Hakha holh mi pawl na ka cun nan share hau nan zoh zong hau. A ral a domi kan si. Ramchung ramleng in zei kan te lai Min Aung Hlaing ralhrang a domi kan si tikah khan zei kan te lai kan live tete kha like share na kan tuah piak mi kha ral do pakhat si timi te kha tuzan zong vun nolh ṭhan ka duhmi si. Hi kan keimah keimah le hi kan ka team hei te ko si. Rungtlang au thong team nih hin live caan pek ngai ngai Friday le Sunday te kan rak tuah i a zoh tu nan um ve lo khan cun man nei lo bantuk khan aa chuah ding si. Mah ca khan like zong rak pe u, cun ruahnak zong rak kan cheu u. Hi kan live thlahmi hi nakin a ṭhat deuhnak ding cun zeikan tlai ruahnak zong tampi na kan cheuh kho timi ti hi mai ṭheu chim ka duhmi si. Hi tu zan ah hin kan screen in van hmuh na kan hmuhmi hna hi, nan van hmuhmi hna hi te cheukhat cep hmai thar deuh zong an um lai, cun tlawmpal ah kan page kan tarmi kha si. Dr. Hrang lei kong ka vun chim lai ka ti bak rak lut. Siseh. Sorry ngai si. Ka Khrihfabu meeting kan vun ngei e. Siseh, poi lo, poi lo, siapa kan lawm tuk. Kan thok lai ka ti bak ah kan vun thok lai ka vun ti bak kan vun lut, kan lawm. Si, kan thok ka ti si. Hika hin zei kan ti lai si, siapa zong na vun lut e, tunai kha donnak bantuk lawmhnak vun chim ka ti bak si. Na rian tampi lakah na kan telpi ca kan lawm timi kha chim ka duh. Cun hika hin kan fanu Esther zong kan telpi, kanmah ram zei kan ti lai, ram chung kan ti lai cu US lei ram chung si lai, Kawlram lei den ca si ram leng si ve lai. Cun hika hin kan ram in bochanmi B3 BC le hika hin Maitre Zan van i tel kho. Cun kanmah Rungtlau Thong hlasak thar kan team ah kan join-mi hika hin ṭha i rak i tel kho ve, kan i tel hna timi te kha vun chim ka duh i biaruahnak kan kan van lut cawk ko hna lai ti. Zarhpini zan si ca khan a sau tuk i caan hman zong kha second te lai, thaizing le rian ṭuan ning zong an um ca khan te rang deuh in tawi deuh in hman kan i zuam lai timi te kha vun chim ka duh i tuzaan i kan sawmmi hna kha hmasa bik ah theihternak kan van i tuah lai. Hika hin ka Dr. Hrang Hlei kha theihternak tuah ding kan sawm ṭhan lai i kanmah sinah khan na tel bal cang ma bal cang lo dik, asinain zeitin an thei lomi tampi an um kho, an um rih kho i mah za khan theihternak te kha a hmasa bik ah khan rak kan tuah piak law, nangmah nih theihternak i tuah ti khan te a rem a ṭha na timi tiang khan rak kan chim piak law timi te kha nangmah ka vun sawm ta lai pakhatnak ah. Siseh, tu bantukin CDF Hakha supporting team nih nan vun ka sawm ve i nan vun ka saherh ve caah ṭuanvo ngeitu upa nan cungah lawmhnak nganpi ka ngei ti van chim hmasa ka duh. Cun a kan cuantu, a kan zohtu nan dihlak cung zong lawmhnak ka ngei i a hlei in atu zan bantuk ah hin a bik in hihi CDF leikap i kan ram dohthlennak i pumpek in nunthap in a cawl a cangmi, a re theimi kan fa kan nau le nan dihlak upatnak kan pek hna i nan chung cio zongah lawmhnak nganpi ka ngei ti vun chim hmasa ka duh. Tu bantuk ah hin uniform he kan vun in hmuh hna hrimhrim zongah hin kan thazaang ngaingai nan si ti zong kha vun chim ka duh i kan fale hika hlasak lei in awlazai lei in biatak te a kan ṭanpitu nan dihlak cung lawmhnak nganpi ka ngei. Keimah cu Hrang Hlei ka si i ka chuahkehnak hi Hakha a fian deuhnak i vun chim ahcun Hakha khuahlun tiah rak timi si. Hakha khuachung tiah tam deuh nih hngalh si. Hakha ṭhang a chuak i Hakha ṭhangmi ka si. America ah sianginn kai ah ka ra, Bible sianginn ka kai i tawinak in kan chim a si ahcun atu lio hi cu Indiana khua Indiana Chin Baptist Church timi ICBC ah pastor ka ṭuan lio a si. Cun cu lawng si loin tukum July thawk in khan CBC USA tiah tam deuh nih theihmi ah hruaitu thimnak a um i cu ahcun Associate General Secretary AGS ah an vun ka thim ve i CBC USA AGS ṭuanvo ka lak lio si ti te kha keimah kong tawite vun chim hmasa ka duh. Cun innchungkhar Pathian nih nupi le fanu fapa pahnih te thluachuah a ka pek i ka fanu cu Jessica Van Iang Par si. Jessica nu le pa tiah an kan auh. Cucu a tawinak te siseh law tampi ka lawm. Siseh, kan lawm tuk pastor pa. Tu cu se kan mah lei ne khan kan vun tuah ta lo ko lai. Esther te kha, Esther kha te ka vun ti sual cu, ngakchia tuk khan si te khan te ka vun ti sual le Esther te theihternak van tuah ding aan sawm ve. Tuzaan ah hlasak ah kan sawm i kaa lawm tuk. Keimah ka min cu Esther Zing Ṭhat Cer ka si i Hakha khuahlun Sangte ah a chuakmi ka si. Atu hi kum khatnak college ah a kai liomi ka si. Siseh kan i lawm tuk. College kum khatnak kai liomi te kan i lawm taktak. Hakha CDF pawl khi nangmah thi khan tam ngai te ka kum hlei ruk hlei sarih hlei hlei kua na hei thei pa ko lai te nan mah thi te si. Tuzan ah hin ka hin ralkap pahnih na kan join ve te. Nanmah bantuk screen cung in vun hmuh mi te hna zong ka vun duh ngai ca khan connect kan tuah mi hna si ti mi te zong kha vun chim ka duh mi si te. Kan ral doh mi kha ram leng ram chung kan do hau, especially America mi mino pawl nih biatak te na kan ṭanpi hau timi te zong kha Esther kha bia kan ca i hmailei zong ah khan nanmah zeikan tala mino pawl kha nanmah le social media te zong khan te Hakha CDF zeikan tala ṭanpinak tete zong kha tampi rak kan tuah piak u timi zong kha theihternak na tuah pa bu khan vun chim ka duhmi si. Mino pawl kha kan i bochan hna. Keimah le Pu Bawi hi cu Mirang holh kan thiam ma thiam lo cun kan thiam pa ko kan ti ko lai te, kanmah nih cun Mirang sinah vun holh taktak ah hin cun tlawmpal te cham kan chambau cang cu si lo ma. Nanmah mino pawl kha biatak te rian ṭuan kho nan sa kan hmai le zong kan i bochan hna lai timi te kha tlawmpal te vun chap ka duhmi si. Cun ṭha kha ka vun i sawm ve lai. Ṭha hi mathar tuk rih si, ma ca khan theihternak kha thlakha hrawng hrawng cun tuah pa rih hau lai. Seh kan i lawm. No, siseh ka lawm tuk ve. Ka min cu Bill Chin Sang Ṭhai ka si. Sangau khua chuak mi ka si, Sangau ka si i tu umnak hi Aizawl ah ka um. Siseh kan i lawm. Ka lawm tuk. Cheukhat nih cun hi ya mah sangau nu hi zeidah rak tuah tiah nan ruah sual lai. Sangau timi kha Laimi te an si timi te kha te tuzan ah vun theih ṭhan ding khan vun chim nawl ka duh. Cozah nih unau chuakhat te kan si natein India timi le Burma timi boundary te na kan dan ca kan si, chuak ti te kan si na timi te zong kha vun chim ṭhan ka duh. Atu cu kan bochan mi hna, kan dawt mi hna, kan ralkap CDF ralkap lei theihternak tuahnak caan si lai i zeitin ti lai, lady first seh law ka vun in sawm ve. Keimah ka min cu Teresa ka si. Veteran Battalion 3 office nih a ṭhumi public relation le information ka tlai. Siseh kan i lawm. Atu cu kan kan BC theihternak tuah ding vun sawm ṭhan. Keimah ka min cu Salai Van Ro Thang ka si. CDF Hakha Battalion 3 Battalion Commander ka si. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. E um si nizan ah ka hawile he kan lennak ah thawngpang thar ka theihmi cu Laitlang khua pakhat te ah hin mino lawng te an khua mino lawng te 70 reng lo kha Rangoon an phan timi thawngpang ka theih cu ka khuaruahhar ngai te. Hi ka vun chim duhmi cu tu lio ah mino pawl tampi cu kan ram kaltak an ti hi tluk kan dirhmun si lio ah khan zei kan ti lai, kan ram cu har zong cu har ve a zong cu an mawh ve lo hi ramdang a kalmi an um lio ah kan nau le tampi cu Hakha CDF kan fa nau le tampi hi ni tiang kum hnih deng sana tiin zei kan ti lai, atu bantuk kan mui kan hmuh khawh peng rih hna. Zei kan ti lai, pumpak in kan i chawn nan ka timi cu usiang pakhat te ram ramleng i pakhat pahnih te sport ah nan tam chung cu kan dir peng ko lai timi bia khi ka theih tin keimah pumpak zong khi thazaang khi ka la tawn ni te ni ni tiang fek tin an dir an um rih cahan tang rih mi kan ralkap tampi nan cung ka lawm tuk timi kha keimah zong tuzan ah biahmai ṭhi bantukin vun chim ka duh mi si. Kan i lawm siseh, biaruahnak ah si kan vun kal hlan ah khan a zei zei si zong khan ṭha i sinin hla vun ngai ta usih te ṭha i kha number pakhatnak hla vun sak ding hin ka vun sawm. Na aw na phit, na aw, na aw, na aw. Kan i ralrin tuk nak hin kan phih sual ve lengmang le ruah zia tu kan thiam ko ne u. Kan ram a damter lai timi hla si lai. Maw Bawipa kan ram zuan hmanh lo a chang bang a luan e. Remnak bia kan chim zongah huatnak nih a tam chinchin. Dawtnak bia kan chim ṭhan le ṭhennak lawng a tam chin e. Thiang Thlarau nang tel lo cun kan ram hi a dam kho lai lo. Thiang Thlarau he remnak thawngṭha kan ram nih kan ko. Ka mi hna nih an ka kawh i toidornak an lungthin he sual ngaihchih in ka hmai kha an kawl ahcun an thlacamnak cu van khi ka run theihpiak hna lai. An sualnak ka ngaihthiam lai i an ram cu ka damter lai. Maw Bawipa kan ram nih hin damnak a hmuh khawh nakhnga mitthli he thla ka cam lai. Kan ram hi a dam hlan tiangin kan ram sualnak vialte hi maw Bawipa kan ngaithiam mu. Ngaihthiam khawh a si lo cun ka min tu kha hlo cang ko. Thiang Thlarau he damnak si ṭha kan ram nih kan herh ko ee. Ka mi hna nih an ka kawh i toidornak an lungthin he sual ngaihchih in ka hmai kha an kawl ahcun an thlacamnak cu van khi ka run theihpiak hna lai. An sualnak ka ngaihthiam lai i an ram cu ka damter lai. Elijah thlacam lettu Hallelujah maw Bawipa Thlarau rawl mangṭam a tlung rawlṭam tihal in kan um kan ram a rocar dih cang van thlarau ruah sur ṭhan law lei chawva kan tum hrim lo thlarau let nih thluachuahnak Pentecost mei bang al ṭhan law kan ram a dam khawh Ka mi hna nih an ka kawh i toidornak an lungthin he sual ngaihchih in ka hmai kha an kawl ahcun an thlacamnak cu van khi ka run theihpiak hna lai. An sualnak ka ngaihthiam lai i an ram cu ka damter lai. Ka mi hna nih an ka kawh i toidornak an lungthin he sual ngaihchih in ka hmai kha an. lawm tuk. Kan i lawm tuk ṭha tuk hringhran. Bawipa kan ram tamter cang ko timi sawmnak si. Kan ram a ba bak. Rungtlang khi biahalawk ṭha selaw rungtlang na dam ma vun tiu sa zeitluk in dah dam lai lo la ngaihchiat lai nak ting khi tuak piak khawh si ti. Tu lio ah bom khu lawng te an i zelh vanlawng in ralkap rak thlak hna. Rungtlang kan pi khi chon khawh si selaw te zeitluk na ngaihchiat hnga ka ti zeitluk na thinphan hnga ka ti. Hi kan nih zumtu thlacam ngol hlah usih timi te kha vun chap lo ka vun kho lo. Kan i lawm. I atu bantukin Rungtlang au thong ni live kan rak thlah lengmang mi hi zei kan ti lai cheukhat ca cun a hau maw timi zong an um kho. Sinatein hika lei nih kan ruah ve mi cu teinak kan hmuh hlan lo cu kan au vi lai timi kha kan i timhmi si. Minung kan nunnak ah zingzan rawl ei kan hau. Zingka kei cang i zan lei kei lo ti awk tha lo. Nizan kei cang i nin cu ei lo kum tu ti awk tha lo kha bantuk khan kan lai thlanak zong kha mipi hi thazaang i pek peng kan hau ve. Atu hi hi bantukin tlang aunak hi um lo hei um selaw kan rian tuannak khan a chambau ngai lai tiah khan kan hmuh ve ca khan nihin ni tiang kan au ve tikah khan zei kan ti lai phaisa thazaang zong in siseh tampi aa chap cun thinlung hrimhrim ah hin tampi te a hoi le kom tete sin zong feedback tampi kan hmuh cun update te kha kan neih ve lamang ca khan ni tiang kan rak thut khawh ve nak si timi te kha vun chim ka duh cun hika hin tuzan in kan sawmmi hleicin kan pa dirhmun a dirmi Dr. Hrang Hlei hi a mui zoh ahcun mino te si ngakchia te si ko sinate dirhmun ka ton chim bantukin te CBC USA zong ah AGS si cun Khrihfabu ngan piah pastor si nangmah kha a hmasa bik ah zangtala pastor pa kha biachimnak ka vin sawm lai nangmah nih tulio kan dirhmun khan na theih dih ko ca khan te nangmah nih khan tu bantukin part 1 part 2 part 3 kan ti lai ma karlak kan ti lai nangmah nih khan atu hramthawknak rong khatnak kan ti lai cu te na siarmi po na lungchuak po zei kan ti lai phung le phai mumal nei mi kha kan si lem lo ca khan nangmah nih a tha na timi po kha bia rak kan ruah ding khan nangmah kha ka van i sawm ta lai. Siseh ka lawm, ka lawm ngaingai. Hakha CDF supporting group ah hin atu hi ka voi khatnak ka tel si. Voi dang i nan thlah tawnmi kan u kan nau dangdang zong i thazaang peknak a si ah, forhfialnak a si ah phunphun an chimmi kha a lang in cun ka rak in cuan tawn ve hna. I tutan ah hin keimah zong nan vun ka sawm ve caah ka lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Tuzan ah hin zei kong dah ka chim hnga ti ka ruat i hiti vun ruah ahcun a chim awk ngaingai zong hi ya kei ka ngeih ṭung lo ti zong khin ka ruah caan a um. I sihmanhsehlaw atu zongah na vun chim bantukin a naih bik ah kan chuahnak Hakha Rungtlang khi biahal awk ṭha sehlaw zeitluk in dah a lungre theih hnga, zeitluk in dah a thil rih hnga, cun a pawng hrawng kiangkap hrawng khi hiti hin biahal awk ṭha sehlaw zeitluk in dah an ngan a fah hnga ti hi hal awk ṭha lo a si. Cun cu lawng si loin atu bantuk i kan mipi luatnak ca le kan ram luatnak ca ding i dohthlennak ah biatak te thazaang a chuahmi hika kan fa kan nau le hi pumpak in biahalnak in ngei hna ning law nan ka leh dingmi ah hin thil dang tampi lakah nan lungretheihnak, a caan ah minung nan si ve caah nan ṭih nan phannak, a caan ah minung nan si ve caah u le nau he chungkhar he khuasami nan si, nu le pa he khuasami nan si i cu bantuk i nuam te le zalong te le dai te i khuasak kho loin ramtang ah maw asilole serem lo ngai in kan miphun dohthlennak caah nan nun nan peknak, nan nun nan thapnak in hal hna usilaw nan retheihnak, nan thabatnak, a caan ahcun nan hnabei donghnak hi tampi chim awk nan ngei men lai tiah ka ruah. Tuanbia kan timi story atu ah hin kum hnih lamtlai ah kan kal i nan hmuh nan tonmi in hal hna usilaw chim ding tampi nan ngei lai. Cu bantuk lakah khua kan sak lio si caah hin. Tuzaan caan bantuk ah hin zeipaoh a si hmanh ah Pathian bia, Pathian bia cherhchan in thazaang i peknak le kap hi i hmui tinh ko selaw i hmaithlak khawh selaw tiah ka ruat i Dotkhatnak ah hin tawite vun chim ka duhmi cu hi bantuk rawhralhnak, lungretheihnak, hnabeidonghnak, minung sinak in kan tha a batnak le kan thil a rihnak kan nganfahnak lakah hin ruahchannak a um ko asilole ruahchannak Baibal nih a kan hmuhsakmi, a kan cawnpiakmi hi thlau hrimhrim hlah usih, fek tein i tlaih ko usih ti hi tutan ah hin vun in sawm kan duhmi hna a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah Pathian nih a run thlah i Pa Pathian nih a run thlah i a hmasa bik te Pa Pathian i cu a thlah hnawhchanmi rianṭuan aa ot lio ah statement a rak chimmi bia a um. Cucu Nazareth Manifesto tiah an ti i Luka thawngṭha a ngan pali kan rel si si ahcun kan hmuh. Hi cu Luka thawngṭha pali cu Jesuh Khrih nih khan Isaiah cazual a relmi a si i Isaiah 61 kha a relmi a si. A timi cu Bawipa Thlarau cu ka cungah a um. Sifak mi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltang mi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah ti kha Jesuh Khrih nih a hmasa bik te ah Pa Pathian i vawlei ah a thlah hnawhchan statement biaphuan a rak chimmi bia a um. Tuzaan caan bantuk CDF kan nau le nan siah cun kan miphun dohthlennak caah hriamnam aa tlaihmi nan um. Hriamnam tlaih loin a lam dang tampi in heh tiah thazaang a chuahmi nan um kan um i cu chungah cun Jesuh Khrih nih Cathiang hrimhrim in amah a nun i a kan hmuhsakmi kan ti lai cu hremmi hna nih luatnak an hmuh khawhnak ding ca le cuticun saltangmi hna nih luatnak an hmuh khawhnak hnga ding caah Pa Pathian nih a ka thlah a timi te hi kan lungretheih lio, kan thabat lio, kan har lio, kan lung a dongh lio caan zongah hihi kan ṭuanvo a si ko. Pathian nih hin a kan fialmi, Pathian nih hin kan nun hnawhchan ah ṭuanvo a kan pekmi si ko timi ruahnak lungput he thazaang chuah nan i zuam i kan dihlak zong kanmah le kan sining cio in kan i zuam cio ve ding hi pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Dohthlennak hi a fawi maw ti tikah a fawi lo. Vawleicung dohthlennak tuanbia kan theih tawk ah dohthlennak timi hi a fawimi zeihmanh a um bal lo. Nunnak zong an thap, thisen zong a luang, inn le lo zong an rawk i a phunphun rawhralhnak kan timi, destruction kan timi, lungretheihnak kan timi nih hin dohthlennak hi a zulh zungzalmi a si. Cu bantuk lio caan ahcun kan ruahchannak hi kan thlau lo dingah a biapi tuk ti hi vun nolh ka duhmi a si. Israel mi pawl an tuanbia tawite vun langhter ka duh hmasa. Cucu Bible chungah khin Jeremiah cauk kan zoh i Jeremiah nih a ṭial tiah Bible thiamsang pawl nih an ti i ṭahnak hla ah khin kan hmuh i Israel pawl an tuanbia kan vun zoh ṭhan tikah Bible chung i siangpahrang cauk pahnihnak a hme a ngan 24 25 chungah khin Israel pawl i an tuanbia kan hmuhmi a um. Cucu nihin i kan sining ah hin a vun i lawhnak a um len rua tiah ka ruah i Israel mi pawl kha Babylon pawl nih hin an rak tuk hna i sal ah an rak tlaih hna i an hrem hna i a phunphun in an rak namneh hna nak kong kha cucu kan Bible ahcun kan hmuh. Voi thum kheng te hi Babylon nih an rak tuk hna i an rak lak hna, an rak tei hna kan ti lai cu. A voi khatnak ah hin Bible kan vun pehtonh ding ahcun Daniel te pawl kha a voi khatnak an rak tuk lio hna ah hin BC 605 ah an rak tlaih hna ti Bible ah kan hmuhmi a si. A voi hnihnak ah hin Ezekiel te hna kha an rak tlaih hna, Babylon ah an rak kalpi hna. A voi thumnak i Babylon nih an rak doh hna i an tuk hna i an lak hna hi Israel miphun an tuanbia ah hin philh awk a ṭha lomi, an lung a fah ngaingainak le an nun chung an tuanbia ah hin zeite hmanh ah an philh lomi tuanbia ah aa cang. Cucu BC 587 ah a si i Babylon pawl nih hin Jerusalem khualipi le a biakinn thiang vialte kha an rak hrawhpiak dih hna i cucu tan ahcun Judah pawl Israel miphun tiah kan timi hna Judah pawl kha Babylon ah an rak kalpi hna. Hihi an kalpi hna tan ah hin an miphun an ningpi ti awk in an rak kalpi hna tikah Babylon ram ah khua an va sa i Babylon ram ah an va ṭhutdir tikah an caah hin an khuasak a rak har hringhran. Cucaah cun Salm Salm chung zongah khin hla an vun phuah ṭhanmi cu Babylon tiva kam ah kan ṭhu i kan ṭap tiah an timi kha a si. Kan tingtang cu innhliam kung ah kan bah i cuticun Zion tlang lei cuan in kan ṭap tiah an ti i nan Pathian hla kan sakpiak u tiah an kan i zeitindah kan Pathian hla cu miphun dang ram ah cun kan sak khawh lai tiah hla zong i an phuahmi kha a si. Ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu atu ah hin Hakha hrawng kan zoh ah Thantlang cu chim awk um lo a kaang dih. Kan mit in kan hmuh mi tampi nih video in ramdang ummi nih cun kan hmuh. Cun Thantlang i khua a sami hna nih IDP ah an cang i refugee ah an cang i ramdang ah an tlik an zamnak kan hmuh dih. Atu ah Hakha khualipi ah atu zong ah thawng nan vun kan thanh lengmang i helicopter atu le atu te a zuang ti si. Ralkap an rak thlak hna ti si. Atu le atu te rungtlang in miakpi aw le meithal aw le khuachung ah kahnak meithal thawng theih lengmang a si. Kan mino hna tlaih le khih an tong. Kan mino hna kan fale hna an nunnak a liam i khuami vialte kan miphun ning in ther le phang in kan um i ṭihphang in thinphang thlalau in kan um lio caan hi a si. Phundang kan chim ahcun kannih le kan lo kan biakinn tiang zong an kan hrawhpiak dih i kan miphun zong cihmih zongah a poi lo tiin cihmih tiang zong a kan timtu ralkap ralhrang Min Aung Hlaing ralhrang nih atu bantuk caan hi hnangam loin an kan chiah lio caan, ṭihphang in an kan chiah lio caan a si. Minung sinak cun intuar awkah a har ngaingai. Minung sinak cun cucu phorh rit cu phorh awkah a har hringhran ti hi a hlei in A hmunhma i a ummi kan nu le kan pa, kan miphun hawi hna, kan fa kan naule hna nih tampi chim ding nan ngei. Israel pawl, Judah miphun pawl Babylon ram ah siang Babylon ram ah an rak tlaih hna i cu an tlaih hna nak ding caah cun Jerusalem pi an hrawh dih, biakinn temple pi an hrawh dih. Cucu tang i a rawkralmi hmunhma i khua an rak saknak kong cu ṭahnak hla chungah khin profet Jeremiah nih khan a ṭahnak hla, Judah mi pawl i an ṭahnak hla a ṭialmi kan hmuhmi a um. Cucu dot thum in vun langhter ka duh i a dot khatnak he tawi tein vun langhter ka duhmi cu Khi ṭahnak hla kan zoh si ahcun a ngan pakhatnak chungah khin cu Babylon nih an hrawh dih cikcek i a rawk dihmi a king dihmi Jerusalem khualipi kong kha a ṭial. Zeitindah a ṭial kan ti si ahcun Jerusalem i a ummi Judah mi pawl i an nganfahnak le an ṭah aihramnak kong kha a ṭial i hitihin a langhter. Hlan ahcun Jerusalem cu khualipi a rak si. Sihmanhsehlaw atu ahcun a chung i a ummi Judah miphun hna le an tlangbawi le an hruaitu hna Pathian hmaiah zumh awk tlak loin an nunnak ruangah cu khualipi cu atu cu ningzak mualpho in a um ee tiah a ti. Hlan ahcun a rak rum ngaingaimi si, a linsa ngaingaimi khualipi a si. Sihmanhsehlaw atu ahcun sifak ngakṭah te bantukin ei awk din awk ngei loin khuaruahhar vansang au in a um. Hlan ahcun khualipi a si, nuamhnak in a rak khat i cuticun thangṭhatnak a phunphun kha a rak co. Sihmanhsehlaw atu cu Jerusalem khualipi a rawk dih i an biakinn le an temple pi zong a rawh dih cang caah ngaihchia thinlung kua in an um a ti. Hlan ahcun khualipi a rak si i minung zong a thongthong a zaza in an rak a sangsang in an rak umnak a linhsatnak khuapi a si. Sihmanhsehlaw tu cu ral nih an hrawh dih cang caah a lawngkarang piin a um i hlan ahcun hawikom tampi zong a rak ngei. Sihmanhsehlaw atu ahcun a hawikom lila kha a ral ah an rak cang tiah Jerusalem i Judah mi pawl i an dah aihramnak kha Profet Jeremiah nih a ṭialmi a si. Nihin ah hin kannih kan miphun dirhmun kan zoh tikah kan khua, kan inn le kan lo an kan hrawh, an kan khanghpiak. A phunphun in an kan namnehnak le an kan lamhchihnak le zei an kan rel lonak ruah tikah minung sinak in lung a fak hringhran. Kan dirhmun kan zoh tikah atu bantuk caan hi bawmtu a ngei lomi bawmtu a ngei lomi bantuk ah kan um. Hika kan fa kan nau le atu a CDF i hriam aa tlaihmi nan, nan, nan zawn kan ruah hna tikah a caan ahcun bawmtu ngei lo, dirkamhtu ngei lo bantukin nan um caan, nan, nan tha der caan tampi um men lai tiah ka ruah. Hi tahnak hla zong, hla zong ah hin a ngan pahnih kan vun luh ṭhan tikah zeitindah a langhter kan ti si ahcun Judah zong kha bawmtu ngei lo bantukin hlan ah a rak linsami a ṭhawngmi a simi kha atu ahcun a khua vialte kha a hrawhpiak dih i an, an, an temple zong kha hrawhpiak dih a si tikah an mifim le an miṭhawng hna zong kha Babylon an kalpi dih hna tikah a tangmi a tangmi te nih kha an khua kha an hngah i an zohkhenh tikah bawmtu ngei lo dirhmun ah an rak. Cucu hika Bible ning ahcun Judah mi pawl an cungah Pathian a thinhunnak le Pathian nih a chimhhrin a cawnpiak hna nak a sinak kha a langhtermi a um. Tucaan ah hin a huap kaupi in kan miphun ning piin kan ruah si si ahcun Pathian nih zeidah a kan duhpiakmi si ti zong hi kan ruah pah caan khi a si. Zei bantuk a si hmanh ah kha a tangmi dirhmun ah khan Jerusalem ah an ral hna nih khan khati khan an hrawhpiak dih hna tikah an biakinn an temple hna kha zumlotu hna nih Pathian dang biaknak te hna ah khan nihsawh thlanglamhnak ah khan an rak hman hna i rawkral dih cikcek in an rak um i Judah mi pawl nih an rak i ruahchanmi an biaknak a si zongah cun an temple a si zongah an ralhruang a si zongah an siangpahrang inn le an, an inn le an lo ṭha pipi zong kha bawmtu ngei lo bantuk dirhmun in an um caan ah cun zeihmanh santlai lo ah a rak i chuah. Mangṭam a tlung. Tam hal in an um. Tikah an fale bawhte ngakchia tete zei hngal lo hna kha an nu le ban cungah hin an thaw catcham in an rak um i cuticun ngakchia tete zong an nunnak a liam. Nu le tampi zong an nunnak a liam. Minung tampi an nunnak a liam i Baibal chungah zeitluk tiang dah a langhter kan ti si ahcun an rawl a rak ṭam i an har tuk tikah mangṭam nih a tlunh hna tikah an mithi ngakchia maw a thimi hmanh kha a nungmi ca rawl ah a rak i cang tiah Baibal ca chungah a langhter. Hika zawn ah ka chim duhmi cu nihin ni kan dirhmun zoh tikah hin minung lei kam i kan sining i intuar awk le phorh awk ding ahcun a har ngaingai. Phunzakip in khuaruah ding tampi khi a um. Sihmanhsehlaw cucu kan rawhralhnak atu bantuk i an kan tuk an kan thahnak le inn le lo ngei lo i ramdang ramtang i kan tlik kan zam i IDPs in le miphun dang ram ah kan tlik kan zam i lungrethei le har i kan um lio caan ah kan paral ṭha hna, kan nusal ṭha hna, kan mino hna nih kan ram kilven dingah kan miphun dohthlennak ca i thazaang nan chuahnak le cun hriamnam tlaih lo zongin khuachung zongah maw mah le si khawh tawk i heh tiah hi dohthlennak ca i thazaang a chuahmi hna nih hin hnabei dong ngaingai cun kan um awk si lo. Kan ruahchannak hi kan thlau ding cu si lo ti hi Baibal nih thazaang a kan peknak ṭhiamṭhiam a um i cucu tanglei zongah vun peh ṭhan dingin siseh law ka bia sau deuh sual lai caah cu vial cu ka vun ngol chung rih lai. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk pastor pa kan i lawm tak tak si tha tuk si a kan ngaitu hna nih chim kha van ngeih dih mi si cun a hleice ni ka in kan ralkap ta ca lila khan kan ralkap pahnih ca lila khan sermon tha si lai tiah ruahchannak tampi ka nei. A vun chimmi kha zapi nih nan theihmi si. A vun chimmi biafang paohpaoh kha hlawt awk um lomi si. I mah lak ah khan ka vun uar ngaimi te pakhat te kha ka vun char lai. A ruang cu tulio kan dirhmun he a vun i tlak ngai tiah ka vun ruahmi te cu saltangmi hna luat saltangmi hna luatnak ding caah kan fial timi te kha kan ralkap pawl nih mah te kha ka philh piak hlah timi te kha ka vun duh ngai. Vawleicung ram kip ah kan zoh tikah sal a tangmi hna le cozah ṭhalo neimi paoh kha a dotu hna an um ruangah khan luatnak an phakmi si timi te kha philh lo in te kan i lawm tuk siapa te mah dih khan a hnu ah khan second tala second third part kha kan pe piak ta lai karlak khan hikan Esther kha hlasang na ka vun som ta lai Esther hla na sak hlan te ah kan ralkap hna kha biacah duhmi hna na ngeih cun cah ta khawh si cun na siaherhmi te chim na duh zong chim khawh si theithiam ma kan lawm na kan join kan lawm tuk timi kha chim Esther hi a man lo ngai mi si siang kai lio mi si sana tin tu zan he chan ra kan tan vi cha ke ma pum paka lawm timi kha chim ka duh atu cu nang man siar ti siar nak ti toi ti chim kho ne si ma di khan hla ra kan pe piak te kan som. Kei zong tuzan na kan sum i kaa lawm tuk te ka ti duh ṭhan. E rem lo atu like ka u le ka nau hna khi CDF ca i like ral an dawhmi hna le an pinyat hna i an chuahmi khi zei kan ti lai kaa lawm tuk i hrim khi a ruang cu ka hei US ahin a saupi a ummi ka si tikah khin Lairam kong zong khi zei kan ti le ka memory khin a thlau pah cang tikah khin pi lawng khi Lai tlang kan um tikah khin amah lawng hin kan i chawn tawn tik tikah khin khomatan cun zei khi dah a cang timi zong khi first hand khin ka thei tawn lo e Facebook silo le Instagram te hna zong lawng khin thil a cangmi pawl khi news bantuk in khin ka rak theih ve tikah khin zei kan ti la ka zon hin ka zong zong hin vem lo like thazaang tampi khi pek kan duh ve hna e e zeitindah thazaang ka pek khawh ti hin ka rak lengmang e vem lo siang siang ka kai mi he si ko rua ka te i kan ram mi nang a ṭhatnak deuh ding cun ka zong a ummi vialte he siang ṭha te hin kan in kai piak hna le e atu zong he sianginn hin vem lo club te hna zong khi a tampi khi sianginn club timi khi kan ngei hna e mi khi fundraiser fundraising zong khi tampi khi an rak in tuah piak ko hna timi khi chimh kan duh ve hna e atu zong he a palte like research zong khi group he khin ka tuah cuahmah lio si e vem lo atu atu kan kan buainak kong he em kha chimnak si e ka lawm tuk in cung tu chim ka duh e tu zan ah ka sak dingmi cu kan chanh ko cang Bawipa timi a si lai i Esther Biak Ṭha Chin nih a sakmi si. Khuavang in zunkhung tlem khi kan hluan e. Thaizing ah zei kan ton chan lai kan hngal lo. Kan ram cia ah hin leiral kan do, kan miphun hawi ral kha maw a fak tuk e, kan tuar kho lo. Maw zingnu na fale hna kan cahnak mitthli nih chum bang ah kan zel, kan i don cawk ti lo. Na za kan chan law, kan chan ko cang mu. Kan Chinmi zalennak kha an kan chu. Salian lu bangin kan lu lak an kan zuam. Pasawtha tampi nunnak a liam, kan ram an ven lio ah chun cio ah kan nun zan bang a mui. Maw zingnu na fale hna kan cahnak mitthli nih chum bang ah kan zel, kan i don cawk ti lo. Na za kan chan law, kan chan ko cang mu. Kan chung tual run ngai in kan cah lio ah rallian hna kut in a ziam thang kan theih cu. Tuar a har tuk e, kan lung a caw, van a sang lei a pit. Nang nuar bang kan cap ngam kho lo in. Maw zingnu na fale hna kan cahnak mitthli nih chum bang ah kan zel, kan i don cawk ti lo. Na za kan chan law, kan chan ko cang mu. Maw Bawipa, kan ṭahnak chung le minmei ṭiam riamruam cang seh, khuathar dei cang seh law. Pasal ṭha hna nih chun le zan in an vennak thisen hi ni bang cio cang seh ti kan duh ee. Maw zingnu na fale hna kan cahnak mitthli nih chum bang ah kan zel, kan i don cawk ti lo. Na za kan chan law, kan chan ko cang mu. Maw zingnu na fale hna kan cahnak mitthli nih chum bang ah kan zel, kan i don cawk ti lo. Na za kan chan law, kan chan ko cang mu. Na za kan chan law, kan chan ko cang mu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm tuk. Hla a ṭha tuk i kut vun bengh awk hmanh ah khan sian ding si lo. Mah tluk cun hla ṭha kan i lawm tuk. Nan theih bantukin Esther nih tunai vun chimmi kha hika in kan ralkap hna zong nan um i te mino te sinatin nanmah kong he pehtlai in CDF kong he pehtlai in kan ram ah thil cangmi kong he pehtlai in amah tawk ten project te bantuk te zong kha te thinlung te um ko timi zong kan van theih tikah Esther na cungah kan i lawm tuk. Cun tuzan ah hla sak tikah khan music kha a mui kan hmuh lomi a ṭa nih a rak play piak ca khan kan i lawm tuk. Sia lang kho zong ṭha, lang kho lo zong poi lo te kan i lawm tuk. Bantuk kha team di si zapin te aw lawngpi khan tlamtling lomi si piano kan play piak mi na ṭa le cung kan i lawm timi kha vun chim ka duh. Hmailei zong ah khan ramleng mi hna atu ra kan dohmi kan tei lai ti kan ruah caan kan dohmi si cu kan tei lai timi kha fiang. Kan tei tikah zeitin dah kan ram kan ser te lai ti a phun phun in Hakha khuachung ca khan ramleng i tu bantuk US i Australia, Norway, Denmark sia Europe sia kan fale cathiam kha kan herh te hna lai. Atu te khan nan i zuam lai, plan nan nei lai timi te Esther kha kan ca duhmi si. Kan lawm tuk kha. Siseh. He tu cu kan ralkap hna he tu zan he battalion pahnih pathum ka sawm hna. Asinain nan theih bantukin Lai lei cu nan theih dihmi kha si. Lai kha a ṭhat lo caan a tam ngai te tuzan ah hin hika hin B3 in kan ralkap hin a kan juai khawh caan nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i line a ṭhat lio te khan biahalnak kan nei hna lai. Bia kan hal tawn tik hin kan mipi nih hin keimah sinai request ra tawnmi cu a pa siang a caan caan cu ralkap pawl kan sam kan sawm piak to ti hi tam ngai. Ka vun sawm tak tak tik hna i bia ka vun hal tik hna khan mah te hna cu hal lo ding i mah cu chim lo ding ti khi tam tuk hoi. Minung hi kan zia tam ngai ko. Zei si zong khan kan palh zong ah palh lo zong ah khan zei kan tila zei kan an mui kai nan mui te kan i hmuh mi hna man kan thazang tam tuk si mu. I kan thazang tampi si ka le ram leng ca zong khan cun an mah lila zong kan mah lila zong kha thazang a pe ding, a chawn ding, a bia ding, bia ruah ding ma khan kan ral tei kho ding kan si ca khan tu zan zong bia kan ruah ko hna lai i zei kan tilai chim awk ṭha lo mi zong tampi um kho. Nan mah tu nih khan hi vial hi vial cu kan chim ah ṭha ko timi tu kha kan chim ko la ti timi ti kha ka duh. I a pakhatnak cu simple deuh question kan kal hna lai. Second round ah kan har deuh mi kan hal ti hna lai. Pakhatnak cun si hika hin Mai Teresa ka van hal ta lai i tu hi November si cang i November ni ruk dothlennak tu bantuk ramlak nan kalnak kha kum hnih deng si cang. Esther le Thai kha vun zoh hmanh hi kai ralkap nu hi makeup zong hmang lo mi si, ramtang te ah buk ah um mi si. Atu bantuk in CDF lu thla salo te a leng ah hin zei kan tela zei ka va tuah hnga ka thei ve lo te. Khuapi chung um ning cu si, khuapi chung te cu um lai a tam lai, sam na ki tha te a hriat lai, a hmai na ki tha te a tam ding in nungak tha te um kho ding diang mun sana tin ramlak te khua sami si ti mi te kha hmasa vun chim ka du i hi bantukin zei kan tela zarkhat camp te hna kan va kal man khi nithum ca kan va riak i nithum pi ne vun pe ding khin kan i har ngai ngai. US man hin te US an camp kan kal tawn hna te US man hin bantuk mino maw Khrihfa bu si zong camp ah caan caan kan kal tawn hna i kha bantuk US i camp riahnak tha ti sermi hman riah hi har ngai mi si i kha bantuk lak i Laitlang hi tluk a rem lomi Hakha na cu tu hi khua sik pa deng cang lai te ram hna i hi tluk na um khawh mi te hi Mai Teresa kan hal tuah lai. Zei atu tiang na luh ka i na thinlung cun nihin i na thinlung hi pina hin zeizat na khan rih lai timi te kha vun kan chim ta tuah, kan sawm. Se ka lawm. A luan ciami kei he CDF ka luhnak he kum CDF kan dirhnak cu kum hnih cang na ten ka luhnak hi cu kum khat kum khat fai lawng si rih. Mah chungah hin kei cu ka thinlung he atu tiang he a ṭhawng ṭheo rih ko. Macun hruaitu kan hruaitu atu kan BC zong kha fim ve ko. Anau le kan ṭanh tuk, a kan dirpi tuk. Macun mah lawng si lo mipi macun sport team pakhat khat sport team tampi kan i ngeihmi hna nih sport na kan pek i kan tha um ngai. Macun hriamna hriamnam na kan cawk kan cun kan tha um na kan cawk piak lai, na kan bawmh ah khan cun kan tha um chinchin. Macun atu tiang ka luhka ka luhka ahcun zeitindah ka ruah ti cun mah he lentecelh lentecelh bantuk khin chakhat caan khin hna cu ya me he kan hrut ko lo ma bantuk um he tinak khin ka lung chung ah khan um tawn na ten na bel ten bantuk kan ta le thisen hna ka van hmu e kan ta le a thim an kan kal tak mi a kan liam tak mi ka van hmuh hna khin ya ma hi pei dohthlennak taktak timi cu si he thazaang chuah chin ding pei kan hau he ti bantuk lungthawn chel hna cun mino kan si bantuk hin maw kan hawile i nuamh caan khin cun ka lung hna khi tlawmpal te khi a vin kiar tawn. Na belten sport team in siseh thapetu tampi kan i hmuh hna i kan i ngaih hna ruangah kan tha a tho i keimah hrimhrim ka tha a thar in ka hrim ṭhan tawn. Siseh kan i lawm kan i lawm taktak na bia lehnak ṭha tuk hringhran. I hika hin Pu Bawi kan Pu Bawi timi hi nan nih khan nan i hmu rih rua lo ka ti. I Mai Teresa le Salai Van Ro Thang te hika hin Pu Bawi Lian timi hi CDF North America CDF hruaitu Vice Chairman si timi te kha intro kha ka vun tuah pa thluahmah lai kan bia kan ruah pa hna kan ti. Ani hi bia chim tikah ani duh lomi si, nih hmang lomi si. Mai Teresa nan bia na vun chim bak khan ani ko hmai bak pan kho tuk na bia lehmi kha tha kan lawm tinak si te kan lawm taktak si. Hi atu cu Salai Van Ro Thang ka vun hal ve lai. I tunai kha Mai Teresa nih si tlawmpal te kha vun in telh pa ko te. Nangmah hi ta atu bantuk in te zei kan talai na luhka zing talai past present future kan talai cu te mah kha na ruah ning te kha vun chim ve nik tuah zeitin dah na dirhmun te kha te na luhka le nihin ah zeituk in aa dan hi pin le zeituk in dah hi hnu kum khan hna ro ahcun dinh hna ma ka dinh ti lei ma na ruah ve si lo le Mai Teresa bantuk deuh man si na ruahnak ti kha na chim ko lai maw? Hi mipi zong nih khan an chimmi cung khan zeitin te lai tampi kha kan cawlcanghnak ding kha a fiangmi si. Thachiat ding si zong khan chim ko zeihmanh poi lo timi te kha vun chim ka duh kan i lawm. Nangmah chim caan kan pek. Ka lawm siang kai he thonghnih kum 21 May ni hnih thonghnih kum 21 May ni hnih khan ram chungah ka chuak i kan van dirh ka nawn khan si ve ko. Cucu ahcun hriamnam zong kha kan rak ngei lo. CNA CNF nih an kan hlatmi meithal zun nga te khi kan rak ngei mah cun ram chungah kan rak chuak. Ral zong cu kan nih cu kan i do bal lo, ral tuk a cawng balmi zong kan si ve lo tikah atu i mah lio hrawnghrang i kan um tu dan le ralkap hna kan rak bawh dan hna hrawnghrang khi ka ruah ah khin khi ṭih a rak nun tuk ning hi kan rak luhka ahcun kan rak ngap kan rak ngap tiah ma ka ti hnga kan rak sut tuk deuh khi si kan bawhnak hna he atu ah hin kan bawhter hna seh law cu lungtum min i doh ding hmanh ka ngap ti le lo ti cu an niam tuk ning le meithal le meithal doh cu chim lo kan kan bawhnak hna le kan rak um tawnnak hna khi kan nau le zong khi ka chip tawn hna i mah tluk niam hin dah nan rak bawh ngam hei ti kha an kan ti tawn i cucu kan rak theih lo bia si. Cu zong ah cun ka luhka te hrim ah hin kei he ka ngakchia tein ka chim tawn bang khan ralkap luh khi a rak uar ngaimi ka rak si i ka nu le ka pa tu nih khan an rak duh lo. Keimah tanghra ka um le cangka khan ralkap hi ka rak lut le ka rak ti hna. Luh ka duh ahcun atu Kawlram ralkap hmat hi luh ka rak duh lungtiang ko ahcun mu ka nu le te nih khan an rak duh bak lo i CNA tal khin ka lut le ka ti hna zong khan ka nu le te nih khan an rak duh lo i an ṭah si he khan an rak ka thlauh i hi bantuk in 2000 thonghnih kum 21 uknak an van lak bak ah khan ka nu le te zong ka chim ti hna lo. May thla ni hnih he zarhpini zan se e an i pup kar bak ah ramtang ah ka chuak e ticun atu tiang te he ka um e ka timhnak hen ka din lai ti cu ka tim bal lo. Sina belte zei tin maw kan rian tu cu a thleng kho na belte hi dothlennak he cu kan tai hlan lo tiang cu ka din lai lo. Cun kan tei lai ma tei lai lo ti khi a ruat bal tuk lem mi ka si lo. Na belten kan tei lo tu ahcun zei can dah sal an rak tan lai kan nau le te mi tluk ram chia i zei kan te la ram chia ro va pek ding khi ka duh lo. Kan tei zong ah kan tei lo zong ah teinak ding kan doh lai ti tu khi a tim mi ka si timi kha van chim ka duh i tampi ka lawm. Siseh kan lawm taktak seh. Hrawng i si zeikin te ti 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 awk rak theih lo bak ke nan van doh mi hna kong na van chim cun ka mitthlam i ka vun suai pah khawh ngai te. Keimah ka ruah ning cun mah lio nan lungthin kha vun nei ṭhan lo ti ka duh te lehlam ah. Commando pawl khe a pi 20 pi hra aa hlatnak ting hlan va nei hna ti si kaw mah lio in nan lungthin ka tlawmpal te vun nei ṭhan law teinak ah an bawmh te hna ko hna la dah ti hna ka vun ruah pai ma cu BC. Siseh kan i lawm. I um biahalnak kha kan van peh ko lai ti nan line ṭhat lio tiah uh, keimah nih vun hal ko hna ning law zei kan ti lai a leng zong a theih di cem information si ko ca khan kan kan ralkap hna hi tu bantuk kum hnih reng lo hi cem lo bak ram lak bak an um peng hna an um hna nai ti ah hika hin pastor hrang lei zong um ko ca khan tuzan ah rem ngai ko ka ti feedback kan ti lai cu ti bantukin vun tuzan ah vun telh ka duh mi cu Taliban pawl nih Kabul khan lak an lak tikah TV ah kan zapi kan hmuh si chambau ngai tiah ka ruah ve mi cu a khuapi khi foi tuk in lak ko sinatin office management ti bantuk an vun tlaih bak an buai di cang zeitin Russian kan phawt lai timi hmanh kan tuaktan kho lo Taliban pawl kha ramlak ah sau tuk an rak um ve ti khan ti mah ti khan American pawl lila nih khan kan i bawmh hna lai an ti nanmah minung cu kan i duh hna lo an ti sinatin zeng ti lai nanmah fimnak le nanmah i zeng ti lai na kan bawmh mi tu cu kan cohlai ko an ti mah kha kan i chuak ngai mi ti cu si i zeng ti lai American kan huat ko sinatin rianṭuannak ah te an ram i function nak ding ah khan anmah nih American fimnak lila le American pawl nih bawmh mi hna kha ka van hmu i zeikin tilai ka khuaruah zong ke har khatalei nih chua zong si ka ti i kanmah Hakha CDF zong he tu ah CDF dang dang zong si ko tu nai ka vun chim bantuk in tei ding hi kan i tim kan i tim te khan a zei si zong ah khan training tete zong karlak ah nei ve usih tiah kan ti kum hnih chung zong keimah pumpak cu kum hnih chung ram la buk peng an um i zei zei song an thaw va chuah nik tu Aizawl ah nan kal hau tiah ka ti hna tu he ya hika hen Mai Teresa kha kal le kan BC khan kal ma kal lo ti ka thei lo te Mai Teresa kha khuapi voi khatnak tlawnnak kan ti lai cu ti ma experience te kha kan vun hal lai ye zeng te nang mani a tha na timi paoh kha ni chuak zong na chim kho cun training nan va kai hi kai Dr. Hrang Lei kha tunai vun chim bantukin CBC USA AGS tiang kha si nan kalnak ding hmailei zong ah hika kan ṭhutdirnak ding kan herh bami zong ah ruahnak siseh a dangdang lei siseh kan bawm kho ngai ding tampi si mah ca khan nai training kalmi ah zei bantuk dah ṭhathnemnak na hmuh timi te kha Mai Teresa na duh ning khan na chim lai te ralring tuk si lem lo khan te se nangmah ka vin sawm ta lai. Se battalion battalion kusan te ma ka ti lai ma cun u siang nang mane ma ma duh ko se nang ma duh ko sin ko pai lo. Ma ma kan Aizawl kan va kal khan ka chap mi cho Mizo holh zong ka thei Mizo holh he lunglung ka thei lo. Eh mah zong kha Mizo holh zong kha tumpal ka khat hni rawl ei ti dinnak kha ka cham ma cun mah lawng si lo ram Laimi independent ram zalonnak a hmumi ram i an cawlcangh ning hna kha ka hmu e. Ma cun mah lawng Kawlram zei kan ti lai anmah i an phunglam an suaimi lan lam lam lei in siseh ma cun khe aw ka ti ko ahcun Aizawl Aizawl khi cu Laimi tam bik kan umnak si natein Laimi Laimi zei kan ti lai Delhi ram chung a si ko na te khin Lairam nunphung khi a lo lo ma cun nan theih bantukin makhan Laimi khi a tam deuh cu sikan an ngei lo sikan an ngei lo dingrep an ngei lo ti peng khi si natein Aizawl kan va phanh khin cun Laimi ko ko kanmah ko ko ramlak ummi hmat kha dingrep khi kan ngei deuh ma cun nun ṭhitnak zong kan ngei tiah ka ruah ma cun cawnpiakmi na kan auhmi kan siapa ka ti lai ta cawnpiaktu siapa siseh pa ta pian pawl mah mah i an a kan cawnpiakmi kha ṭha tuk kan i lawm tuk ma khan mah chung khan ka chapmi cu hmailei hmailei fanchinnak thinlung khi ka ngei chinchin. Ma cun a kan cawnpiakmi zatlang uknak hoi te bantuk hna zong kha a ṭha tuk. Ma khan lung mah mah khan zeitindah si ti cun ka thinphang ngaimi pakhat te mah khan ka thinphang atu tiang he ka thinphang pengmi cu mah lio khin kan lam thluan ah khin hei tluang hlah sala pakhat khat hna ralhrang hna hei pah in sala BC lawng te zungthu lawng te macun CDF Hakha in i bochanmi lawng te mah kan kan va kal tik khan chim ko lo ahcun BC lawng te a kal lomi he kanmah kan paro lawng kha se mah lawng khan president thar kan thimmi vialte macun department pawl macun mah bantuk lawng te kha kan si tik khan khe umama khin hoi kan tlai hna sala pakhat kha hoi cang hna sala Hakha peng cu kan dih ko a ka ti ve mi cu ka pa hmanh nih khin ya ma cu BC lawng tin nan kal ahcun pakhat khat cang ning lo cu nanmah BC kusa in var atu kanmah battalion 3 commander mah pakhat kong pai kan ngaih cang ko le cu ti bantuk hna kha se mah ka van ruah khin atu kan kal le bia kan i ruah hna zong khan bia le lam pha zo hmanh u zo hmanh u mah bantuk hna van tong in le cu kan dih ko Hakha peng cu ti hna kan ti khin a si tak tung kan ti te ho paoh khe kan i nuam ngai hna kan thaw kan va chuah ma cun chakhat caan khat ahcun khe pakhat le pakhat e yin hi na friendship na khan a ṭha tuk e kan i lawm tuk mah na kan auhmi kha a nuam tuk bak khi si. Siseh siseh kan i lawm tak kan i lawm tak si. Uh, keimah pumpak hrim cun ka ruahmi cu si nan nan mitthlam khan ei suai u te ramlak peng um ko mi uh, khuapi zong lam bal lo mi ma tluk Mizo hol na cu mi kip nih lai mi cu tu cu online hin Mizo lei zong hi tampi vanlal sai lo lo bang cu tu hi America hin a um a cam peng ko cang e hi tluk Mizo holh hna lai mi nih kan thiam lio an nih cu zoh tu lo Teresa na voi khan na va theihnak si cu zeitluk in dah ram lak timi kha ti ka bantuk khi si kan lawm taktak si cun keimah pumpak cu makha si upa lawng te nan kal lai kan ti hna tin kan chin zong phang lo Pathian donnak in cu Hakha zong nan control Thantlang zong nan control Zophei zong nan control Thantlang peng zong nih mah le peng cio kha an ben khawh ko ca khan Pathian bochan in te kan i thlah mi hna si Pathian zong nih makha tlamtling te an kirter hna ca kan i lawm tuk timi te kha si vun chim ka duhmi si. I BC kha ka vun hal ta lai. Atu hi Hakha lei cu helicopter cu a zuang peng ti si. Kan hnu lei kha si nan nan sakhan kha cu kan van hmuh mi kha si. Atu ah hin ta zeikan tela nan thinlung an ralkap pawl sia nangmah sia ta zeitindah nan ruah atu lio atu lio te he? Kan thin cu a phang lo sia. A ruang cu kan theih lai te zong khin kan ruat theng lo kan nih lai mi cu dalan zong kan um lo tikah khan macun theih khawh zong cu si ko natein kan information pawl he Hakha lei ummi kanmah kan information pawl he thawng a kan pek dan khi an fit ngai i vanlawng helicopter a rak zuang lai mah cu mah cu a phorh lai timi khi a rak zuan hlan hlan kan te khin a kan chimh lengmang i tutiang te cu khi tlam khi tling ngai tiah ka hmuh. Cucaah cun thinphan awk zong khi um lo. Cun kanmah zong cu hika kan nih lai tlang lei cu nan theih cio bantuk in fing le tlang khor hei ti bantuk a ṭhatnak si caah khin khi va i thuh nawhnak khi a tam tuk khi um ko e tiah kan hei ti khi bantuk in kan information pawl nih thawng an zap dan atu bantuk in an fit peng ko ah khin cun thinphan awk zong khi a um lo. Siseh kan i lawm kan i lawm. Siseh tu cu ṭhai ka ka vun sawm lai te ṭhai ka sawm lai na khan si a kan zohmi kha hika hin si a kan zohmi nan cungah lawmnak kha vun tan ta ka duh. Si minung 80 reng lo nih na kan zoh i tam ngai te si sian zong na kan share lai te kan share piak i a kan zohmi hna zong kha zeitin ti lai phaisa kha kan her peng ko timi kha vun chim ka duh. Phaisa kha herh lo ni kan nei lo, phaisa kha za timi um hrimhrim lo, Hakha CDF nih kan herh peng ko timi ti kha vun chim ka duh i tahchunhnak ah nan rian OT na nan vun tuan deuh maw, silo le bonus na nan ngah maw hei ti bantuk te laksawng hna nan ngah ahcun Hakha CDF rak kan philh hlah timi te zong kha karlak te vun chim ka duh. Cun Dr. Hrang Lei member hna nan um ah khan cun nan pastor pa bia chim lio si phaisa ka rak ṭheh to timi zong kha challenge kan tuah hna. Zakhat zani zong ka rak ṭheh ṭhahnem tuk khi ka hin si kan ralkap hna ca khan te tlawm bik ah fung ka tal cu kan herh cu ma kha si kan philh hau timi ti kha karlak vun chim ka duh. Si seh ṭhai ka vun sawm lai second song. Ka lawm tuk. Ram le miphun caah a si khawh chungin thazaang rak kan chuahpiak cio dingin kan in sawm fawn hna. CDF zong nan hnu lei in thlacam kan in bawmh peng ko hna e ti kha kan cah duh fawn ve hna, kan cah duh fawn ve hna. Lairam dawh timi hla si lai. Hring dildel in kan Lairam dawhte hi ti khing ring chikat te man sia. Tha deuh music za tuk. Tha tuk hi ka lei cun. Om taktak si. Uh, atu cu biatak kan chim hlan ah Dr. Hrang Lei kha kan vun i sawm ta lai. Hla tunai hla sami kha comment kan pek piak ta zaangfahnak tein. Pu Bawi le keimah nih kan pek bal cang i comment kha hla sakmi kha vun kan pek piak ta tuah bia na chim bia chim taktak lo si rih le lo. Hla he a sak cu ka thiam lo na a ngeih cu ka thiam ngaingai te ta ruah keimah le keimah. Ka hin kan kan naunu kan farnu Thai na aw a ṭha aw ṭhat cio cio ah hin an i lo lo ve. E awpi a ngeimi a aw ah khin an timi pakhat cu authority timi a ngeimi khi a si i cucu midang zong nih an in timi si men lai tiah ka ruah. Pathian nih thluachuah in pe chin seh aw le zai in Pathian nih an hman i kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm taktak si. Siseh kan i lawm kan i lawm. Thai hi CDF Hakha Sporting North America team ca dedicate aa tuah cangmi si. I Hakha pawl nih cun kan dawt ngaingai ding si timi te he chim ka duh. Hakha peng vialte Hakha mi nih cun Thai hi kan dawt ngai ding si timi te he kan chim ta ka duhmi si. Hlasak he si a sawm ding he an fawi lo. Cun music zong vun thiam hau, vun nei hau, thilri hna vun nei hau i ani hi kan vun chim tuan tiah kan rak thei lo. Pu Bawi zong na rak thei ve lo. Keimah zong nih ka rak thei ve lo. Thai timi hi a rak um timi hi vawlei cung kan rak thei lo hrimhrim. Mah tluk a lar ve mi. I Pathian nih zei paoh kha Pathian nih khua khan ti zumtu kan nih kan ca cun ti tuan ti hmanh rak thei selaw rak zeitin te lai kan sawmmi kha cohlang kho lo zong si ko i atu ah tlai pi kan i thei na tiin kan sawmnak kha kan cohlan ca kan i lawm timi te kha karlak khan vun chim ka duh. I kan ralkap hna kan lai hin ni tla kho tawn mi si line that lio te hin Pu Bawi kha an pahnih in te pakhat veve pi tlai te khin rak hal piak te ko hna question te te kha biahalnak kha na duh mi te kha vun hal vun hal ding ka vun sawm ve. Siseh, Pu Siang ka lawm. Biahalnak ka vun tuah hlan ah mipi a kan zoh liomi le a kan zoh te dingmi sinah vun chim ka duh i a kan zoh liomi kha zaangfahnak tein a kan zoh te dingmi zong nih voi ah kan page kha share le like rak kan tuahpiak ve law ti kha vun chim ka vun duh. Cun kannih Hakha peng hi tam deuh cu tu lio law se hi a khua khua tete in phaisa tete zong thawh ding kha rak i tuk cio rak si. Hika i kan vun ṭhut caan ah hin thazaang kan der deuh ngai nain a ṭhutu khu cu kan thazaang cu a der lem lo. Sihmanhsehlaw khuacaan tete ah tunai kan chairman chim bantuk khan vei ah thawngthanh ding tete zong kha vun um kho phah sehlaw cu kan i lawm ko hnga. Cun tunai ah Pa Siang nih chim cang bantuk khan Ṭhai hi kanmah Hakha peng CDF sport team caah tlangaunak ah hla sa ding kan bawmh hna lai tiah a kan ti cang i tu kha chimnak ah khan mi hlasak kan bawmh hna ahcun Voi ah tu hi a hlei hi hna nan ka hlei ter sual hama ti a hlei hlah hika ha sak na kan bawmh ruang tu hin pei tu hi US lei hna in pakhat khat siseh zeitin dah sala kan ti tik khan US lei rat zong ha aman pa ko rua a tim kho ding si ko rua amah nih a kan chimnak ma ca cun tlangval pawl ha ka hin nungak special nih a kan ṭhutpi lengmang lai nan hawile thei rih lomi zong kha kun chim hna law zeitindah connection tuah ding dan si lai timi kha rak kan hal law kan in chimh hna lai. Cun khuacaan ah cun amah zong kha nan duh le cu laksawng nan rak chuah khawh ti kha chim kan duh fawn. Cu biahalnak hlan ah vun chim ta ning. Amah tettet laksawng nan chuahmi kha amah nan chuahmi kha si ko lai. Laksawng nan chuah khawh ti kha van chim ka duh. Uh, vaya kei hi mi thar deuh bantuk ka si ve. Kan ralkap he zong hin uh, kan i chawn tuk bal lem rih hna lo. Hika hin uh, vanro tu hi voikhat kan i chawn rua dah tiah ka ruah i. Tuzan ah amah sinah uh, biahal ka duhmi cu BC pakhat na si cang tikah khan uh, ka bawi cang ka reng a ngan cang tiah maw naa ruah maw ka thilrit phorhmi responsibility dah a ngan deuh tiah naa ruah i CDF nan rak luhka te nan hawile he nan i pehtlaih ning le nihin ni nan hawile he nan i pehtlaih ning kha aa dangmi um maw nangmah lei in cun na hawile lei in tah aa dang ko rua tiah na ruahmi ummi um maw ti te kha vun in hal tak ka duh ko ka lawm. Ka lawm buai. Eh, kai kannih hi cu kan bawi te cun kan i ruat bal lo. Bawi zong cu kan si fawn lo e. Kan rian pholhmi kan thilrit phorhmi tu kha a sang deuh a ngan deuh tiah kan ruah e. Macun keimah lei hin cun ka rak luhka te a si zongah macun atu tiang te a si zongah hin ka nau le ka chawnhbiak hna tik zongah macun pakhat khat a si zongah khin keimah lei khin cun khi hlan ning te kha si ko. Na belte khin kan nau le tu ah khin upat zia thiam deuh mi le thiam deuh lo deuh thiam lo deuh mi tu kha an um i anmah tu nih an va ka ruahnak ahcun zeitin dik ma va si hnga tu tiang te zong khi hlan ning te khi si ko. Pakhat khat zeitiang kan ti hnga hei ti cun aw voikhat lio meeting kan tuah zong ah khan ho dik si u siang cu van theih men lai. Pakan ṭawl hna anmah nih kan nau le te nih kan ṭawl piak ko hna seh hei ti phun kha a hmangmi kha nan um hei ti bantuk kha an chim i mah zong khi kan hmang lo. Kan nau le hmanh nih khin cun kan nau le nih khin cun pakan kan ṭawl lai tiah kan kal ah khin kanmah nih kan in ṭawl piak ko hna lai ti tiang khi a kan ti na ten kei nih khin cun a a donghnak ah ka thang nan ka chiat sual lai te zong khin capo in ka ti tawn hna i tiang khi si ko kan bawi te cun kan ruat bak lo. Ka lawm. Siseh, ka lawm tuk. Uh, vei ah atu cu Hakha kan chuahtaknak zong cu a sau ve cang i ti. Kawlram uknak i a rak piah te na ngai rua tiah ka ruahmi cu keimah pumpak zong ka si ti ti. A yanmi tat te ka si hmanh ah khan ka lungthin put aa dang colh. Ka hawikom ka pehtlaih ning hna kha aa dang colh tikah keimah lei ahcun ana ngei phun ah kaa ruat natin ka hawile ca tu ah khan zei kan ti lai zoh a rak rem lo i mineng ka rak thla ka ti ko lai cu. Atu lio ah kan phan bikmi hi cu zei bantuk si zong ah CDF kha ralkap nan si cang tikah khan mipi nih uar lomi mipi nih a dawt i dawt lo i ṭihmi ralkap nih si sual lai ti hi ramdang lei cun kan phan bikmi si. Mipi nih bochanmi, mipi nih uarmi, zumh awk tlakmi ralkap nan si ding hi kan in ruahchan zungzal ko hna i ka biahalnak zong cu nan caah ngaih nuam lo te zong a si kho men natin nanmah pumpak nih kha bantuk te nan kaa te chuakmi kha mipi an zohtu hna le nan nau le ca zong an thazaang si lai tiah ka ruah caah kan vun i halmi si. Nan lungthin chungah phundang an um hlah seh law ti kha vun chim ka duh ka lung. Voi kha Hresa kha meeting ah kan i tong bal rua lo dah ka ti. Cheukhat nih hin nu right ti phunphai he an chim peng lengmang i kei he a right cu right a si ko lai natin thil ti khawhnak hi cu kan i dang ko rua kan right hi a hman zia dan tu hi kan thiam cio deuh ah ṭha rua tiin a ruatmi hi ka si. Tu kha ralkap ah na um si ko. ralkap kan umnak hin nu le pa hi kan i dannak kan thil ti khawhnak a rak i dannak hi a um deuh ko tiah na ruahmi um maw? Cun pa rengreng zong nih hin ralkap cio cio zong hin nu kan si ruangah hin an kan thleidan deuh ko, an kan hmuh ning hrim hi a niam deuh an kan hmuh ko tiah na ruahmi hna um ma cu te cu an kan chim kho ve lo ka lung ko. Biatak tein chim hau lai mu. Aa dawhnak kan si lai lo cu. Hmaan tein chim lai cu. Ah, te. Nu le pa e kan rai hi cu a dang deuh ko na tein. Tu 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 chan ah cun eh mah rai le rai lo he um um lo te ka ruah e ma cun kan pu le zong ne nu nu deuh na sim hi deuh hi tuah hai ti bantuk zong kha um lo ma cun Kawl holh kan hlan cu tan tu tan tu je bo chin chin tan tu ti bak se ma kha ma cu ma khan nu nih khan kan thil kan tuah pa nih khan ral an doh a si ahcun nu nih khan ral a doh kho lomi pum pum taksa nih a celh lo i dah ral a doh kho lomi nih nu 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 a simi nih cun ṭuan ṭuanvo pakhat cio cu kan ngei kho. Kan tuah khawh tawk in kan tuah kho. Ma cun ralrap tekhuai tete hen um company company tete hen um e company nu pawl nih cun a biapi bik in an tuahmi cu rawl chumh le umkhin hei ti bantuk thianhlimnak lei ah a zohmi he nu nu kan tam deuh ma cun zung zungthu ne ah zungthu dirhmun in kan van zoh si ahcun uh, pa rian nu rian ti nain supply zong kha nu an um ko ma cun supply cu thil uh, oh supply general supply zong kha nu si ko ma cun uh, zungthu public relation ti bantuk hna cun uh, mipi he pehtlaihnak se meeting va tuah lengmang hai ti bantuk hna zong kha nu zong nih kan tlai kho ko ma cun chim duhnak cu Hakha CDF cu nu rian pa rian ti ti um lo. Obama khin tahchunhnak ah emergency in kan pa kha an um kan kan ṭa le pawl kha okay pakhat khat an si ahcun bawmh khawh le raltuknak lei hriamnam a tlai khomi nu dirhmun in a ummi hmat khi kan tampi hi ka kanmah battalion zong ah mah kha si. Ka lawm. Siseh, ka lawm. Line ṭhat rih se caan kan ngeih se lai hnu deuh ah ka vun in hal ṭhan te hnga ka lawm tuk. Siseh, sek na lawm tuk se haltu zong nan halmi ṭha a lettu lei zong nan lehmi ṭha bak se na lawm. E tu cu se pastor pa ka vun sawm ṭhan lai te. Eh tu cu second part te kha vun kan pe piak ṭhan ding khan nangmah ka vun sawm ṭhan. Ka lawm. Atu bantuk caan hi kan ram ah dohthlennak kan tuah caan cu a si i zeiruang ah dah dohthlennak kan tuah ti cu hika hin keimah nih chim len a hau ti lomi dirhmun ah kan um. Uh, kan duh zongah duh lo zongah hi dohthlennak lamthluan uh, zulh a herh dirhmun ah kan phanh caah cun kan fale kan naule zong nih duh zongah duh lo zongah bawlphen le cafung i tlaih i university le college kai kha nan i thim deuhmi le kan ram sersiamnak caah nan duh deuhmi le thil ṭha deuh zong a si lai ti kha nan ruah ko lai bu ah atu bantukin meithal i tlaih hau dirhmun ah nan um i kan um hi a si i cu kong cu tampi chim a hau ti rua lo tiah ka ruah. Hihi dohthlennak lamthluan i kar kan hlannak ah hin a cung i ka chim cang bantukin kan lung a dongh caan, kan lungre theih caan, atu i hriam aa tlaihmi chun zongah i dinh thiam lo, zan zongah it thiam lo, i hngelh thiam lo i a ummi kan fa kan nau le lawng si loin a lam kip i dohthlennak i thazaang a chuahmi kan miphun hawi, kan u kan nau, kan fanau le tampi nan um i ram chung i dohthlennak a tuahmi nan i zuamnak le thazaang nan chuahnak kha pakhat. Ramleng hmun zakip ram zakip i khua a sami zong nih mah le ti khawh tawk in thlacamnak zong an siah, chaw le va zong an siah, kan chim ko si ahcun hriamnam leikap zong in zeitindah thazaang kan chuah lai ti hi ruah cio a si i atu ah CBCSA dirhmun zong in chim caan zong kha a va si lo nain he tiah i zuam a si. Cuti kan i zuamnak le hihi dirhmun i kan umnak ah hin minung kan si cah pumpak zong an si ah cun a miphun dirhmun zong an si ah hin kan ruah dingmi thil zeimaw zeimaw tete hi a um ko rua tiah ka ruahmi a um. Ka chim duhmi cu kan lungre thei, kan tha a ba, minung sinak in a caan ahcun kan lung a dongh caan zong um lai sihmanhsehlaw cu lakah cun teinak kan hmu ko lai, kan tei tiang in hihi ralhrang hi cu kan doh awk a si ko, kan doh ko lai ti i biakamnak, biachahnak ngei i kar kan hlannak ah hin kan i ralrin dingmi silole kan i ruahchih dingmi kanmah le kanmah biahalnak kan ngeih chih lengmang ding thazaang kan i peknak kan i pek a herhnak hi a um a um ngai tiah ka ruah. Cute cu thazaang pek bantukin vun tenh ta ka duhmi a si. Dohthlennak revolution hi vawleicung Europe ram zongah a um i Latin America zongah kanmah Asia Africa zongah tiin a um i i a tuanbia chim ding tampi lakah kanmah biaknak lei dirhmun in hin cu revolution he aa zul nawnmi biafang pakhat ummi cu liberation timi hi si. Liberation theology tiah an ti cucu ke cawn ding rel ding tampi va um i liberation theology ah hin a thawk hmasa bantuk zongah le vawlei cungah min a lang ngaimi pakhat cu Latin America hi a si. Latin America i liberation theology a chuahnak hi an ram i atu bantuk dohthlennak he a vun i zul in sifak pawl zeihmanh a ngei lomi a derthawmmi pawl kha mirum le miṭhawng ṭha nih an namneh hna, an thlanglamh hna i khakha sifak pawl nih khan luatnak an hmuh khawh nakhnga an sifahnak in an i hlihphuah khawh nakhnga ding caah tiin biaknak lei zong an hin liberation theology ti an ti. Biaknak hruaitu tampi nih heh tiah chimrelnak, cawnpiaknak an rak tuah i cucu Latin America i liberation theology aa chuah a thawhkehnak kan ti lai cu. I cu tuan i Bible ca kan vun relmi Luka thawngṭha pali chung i saltangmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga hremmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga ti a ti tikah sifakmi hna thlanglamhmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga kha dohthlennak nih hin aa hmaithlakmi le cucu biaknak zong nih hin kan chim kan phuan ṭheumi a si. Cu lawng si loin America ah hin an tuanbia zoh tikah civil rights movement timi hi biatak tein politics lei ah ramkhel lei ah hin a hung um i cu he aa zul vemi cu black theology timi Black theology cu America i midum mitak pawl zeitluk in dah nam nih an rak si i an covo nuhrin covo a simi zong kha an rak zei kan ti lai an rak nam nih hna tikah cu i an zei kan ti lai an struggle nak cu chung i an i hlihphuah khawh nakhnga ding ca an i chimh an i cawnpiaknak kha black theology ti an ti. Theologian tampi nih ca zong an tial. Mah cu bantuk ṭhiamṭhiam kanmah Asia lei ah hin Asian Liberation Theology ti bantuk zong a hung chuak i cu lakah cun tuzan ah pakhat te vun tenh ka duhmi le ka vun chim duh hnawhchannak te zong hika vun langhter ka duhmi cu Korea ah hin Minjung Theology timi a um. Mah cucu Minjung Theology timi ahcun Minjung timi hi phundang in kan chim a si si ahcun sifak pawl, mirum le mingei le miṭhawng nih namnehmi thlanglamhmi pawl, cun zatlang nunnak social ah, cun economic nuncan khuasak pawcawmnak lei ah a lamkip ah thlanglamhmi namnehmi pawl kha minjung tiah an ti hna i hika ah hin Pa Siang hi Korea zong ah sau nawn rak um i a bia holh te hna cu amah zong nih a vun kan chim khawh hnga. Minjung an ti. Minjung pawl cu Korea ummi Khrihfa zumtu hna nih kha miṭhawng miṭha hna nih ningcang loin sifak hna santlai lo hna an namneh hna nakin an luat khawh nakhnga ding caah kan chim a hau. Kan ram ah kan miphun lakah injustice kan timi social a si zong economic nuncan khuasaknak lei hiti zatlang kan nunnak zong ah hin nang neh a simi pawl kha nam neh an si nakhnga lo an luat nakhnga ding caah ti hi biatak tein an aupi cucu min jung theology tiah an ti. Cucu Bible i kan relmi Jesuh Khrih i Nazareth biaphuan timi Pa Pathian nih vawlei ah a run thlah hnawhchan mission rian a vun i thawk tikah hihi Pa Pathian nih a ka thlah hnawhchan cu a si. Hremmi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga, saltangmi nih luatnak an hmuh khawh nakhnga, sifak santlai lo nih cu bantuk chungin luatnak an hmuh khawh nakhnga ti hi nihin ah Khrihfa mi hna kan caah kan kan philh lo ding, kan thlau lo ding ah biapi ti khi vun tenh ka duhmi si. Hika zawn te pakhat te vun langhter ka duhmi cu kha minjung theology, minjung timi sifak pawl, thlanglamhmi pawl i an intuarnak, an nganfahnak, namnehmi an sinak in a chuakmi thil a um. Cucu han tiah an ti. Laiholh Laica fangfang khan han ti khan si ko e. Mah cucu han timi cu han timi cu thinhunnak kha bantuk namnehnak le neknak le thlanglamhnak in a chuakmi kan thinlung chungah hin aa fun aa fun aa fun aa fun aa fun i a donghnak ah cun kan thinlung cun aa tlum ti lo i thinhunnak i a hung langmi kha han tiah an timi um. Nihin ah kan ram dirhmun ka zoh tikah hin hi dohthlennak ah hin cu thinhunnak cu aa tel lo ti awk a ṭha lo. Kan ram ah uknak ṭhalo ralhrang nih an kan namnehnak atu lawng si lo, a liamcia kum 60 kum 70 lio in aa thawk cangmi a si. Kumpi kum mah zat thluangthluan an kan namnehnak le an kan neknak le an thlang an kan thlanglamhnak kan ca le kan holh zong ṭha ṭhin kan cawng kho lo ti bantuk kan ram ṭhanchonak ding ca zongah kan kan miphun ṭhanchonak ding ca zongah a lam kip i ṭhanchonak ah hin a nam in an kan nam i a phih in an kan phih tikah kha Korea ram i Minjung timi pawl misifak thlanglamhmi pawl i an thinhunnak han timi kha atu zong ah hin kan lakah kan miphun lakah hin a um lo ti awk a ṭha. A hlei atu bantuk i university ah maw asilole kan mino hna bochanmi dirhmun ah ah a hung dir dingmi le fimnak a cawng cuahmah dingmi cawng thiam loin an um i atu bantuk i hriamtlaih dirhmun nan phak tikah hin nan thinlung chung te ah hin nan i uammi cun hriamtlaimi lawng si loin kan miphun dihlak zong nih kan i uammi thinhunnak han timi hi a um cio lai tiah ka zumh. Mah cucu Minjung theology nih an timi cu kha thinhunnak kan i uammi kan thinlung chung i aa erhmi kha khakha thinhunnak tiang lawng kan i uamnak tiang lawng a si ah khan cun a puak kho ti si. A puah tikah hin zeidang si loin mah le mah rawhralhnak ah a chuak kho ee tiah I cu bantuk han timi thinhunnak le thinlung i lungchung i i uammi i erhmi a khah tuk tikah cun a donghnak ah thil um khomi cu huatnak, midang tukthahnak kan ti tikah okay, mah le mah i hrawhnak kong kha ka chimmi khi si. Teirul cham duhnak, a kan namneh tu sinah khan a si ko nain a donghnak ah cun kanmah le kanmah i hrawhnak ah a chuak kho ti hi an chimmi a um ca an ṭialmi a um. I cucu Minjung theology nih an timi pakhat cu kha han pakhat lawnglawng kha kan nunnak ah hmunhma tam tuk kan lakter sual a si si ahcun a donghnak ah kanmah rawhralhnak a chuak kho ti an ti. Cucaah cun cu han kan timi cu dan kanmah Lai aw chuah in ka chuah ko i a cafang fanh zong dan timi in kan tlaih a hau silole kan thlen a hau ti an ti. Dan timi cu phundang kan chim ahcun zei kan ti lai? vun vun tan kan ti hnga maw vun chah khi si. Kan thinhunnak nih a chuahtermi kan lungchung i kan i uamnak nih a chuahtermi mah le mah rawhralhnak ca tiang zong a va chuahter khotu le huatnak tukthahnak le a donghnak i teirul cham duhnak tiang lawng a va simi rawhralhnak a chuahpitu kha kan chah a hau tiah an ti. Cucu chahnak cu dan tiah an ti. Hika zawn ah vun chim duhmi cu hika fa le nau fiam aa tlaihmi CDF kan nau le pawl nan si zongah cun kan miphun dirhmun zong an si zong an pumpak dirhmun zong an si ahhin a kan tu a kan hremtu a kan hremtu a kan thlanglamhtu a kan namnehtu zei kan ti lai cung i kan lungfahnak le kan lungtlin lonak le kan lungchung i kan i uammi kha nganfahnak hna kha Pathian bia Pathian bia chung i ruahchannak Pathian bia chung i kan hram kan bunh ve kha a biapi tuk i cu dan kan timi cu kha kan thinhunnak le kan thinlung chung i kan i uammi vialte chahnak ding caah khan a kan bawmtu a si ti hi vun tenh ka duhmi khi si. Cucaah cun ramtang ah kan um i hriam kan i tlaih ko zongah cun khuachung ah kan um i hi dohthlennak hi kan i tel ko zongah hin Khrihfami kan si kannih Laimi cu. Kan i chim lengmang Pathian thimmi kan si tiah kan ti, Pathian miphun kan si tiah kan ti. Israel mi he kan i tahchunh ṭheo. Cucaah cun cu zumtu kan sinak, Khrihfami kan sinak te kha dohthlennak lamthluan i kar kan hlan pah cuahmah zong ah hin kan thlau lo dingah thazaang pek, forhfial kan duhmi hna a si. Cucaah cun atu bantuk in ramdang kan um i hriam kan i tlaih cuahmah i kan ral celulei hi dohthlennak ralhrang kan doh cuahmah lio zongah hin thil pali te vun chim ka duhmi pakhatnak cu Pathian kha kan thinlung chungah zeitik hmanh ah sawm zungzal hna usih. Atu in vei ah ka theih mi ah atu ah CDF ramtang i ummi kan kan fa kan nau le khoika nan umnak poah thlacamnak te nan ngei zungzal ti ka theih ka lawm taktak. Ral nan tuk lai zongah thlacamnak nan ngei ti ka theih ka lawm taktak. Cucaah cun kan thinlung chungah hin kha kan thilrit kan lungfahnak le kan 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 lungtlin lonak le kha kan i uammi thilrit vialte chungah khan Pathian hi kan thinlung chungah sawm philh hna hlah usih ti kha pakhatnak. Pahnihnak ah cu Pathian i kan thinlung chung i kan sawm tikah cu Pathian sinak cu dothlennak lamthluan kan kal pah zong ah hin hriamnam kan i tlaih pah cuahmah zong ah hin cu Pathian sinak cu kan nunnak ah hin kan chungah hin ṭhang seh ti hi pahnihnak ah vun chim ka duh i cun atu ah hin zei kan ti lai uh, struggle mu kan kan miphun dohthlennak ca he ti nan struggle a hlei in ramchung ummi hriamtlaimi kan nau le kan fale nan struggle cun kan miphun ningin kan struggle hi kan struggle nak ah hin cu Pathian a kan sertu Pathian zeizong vialte cung i nawlngeitu Pathian kha kan nunnak nih hin kan sinak nih hin langhter peng seh. Cun atu zongah khan hika hin kan DC Vanro zong nih a vun chim i kaa lawmh ngainak cu ralkap chung kan um tikah cun hika han Teresa nih vun chim i u le nau ta le far bantukin hi dohthlennak ah hin pakhat le pakhat kan i ṭanpi kan i dirpi hmunkhat te ah thazaang chuah in kan dirpi ti si. Tangdor tein Hi dohthlennak hi kan miphun pakhat le pakhat u le nau, peng le tlang u le nau bantuk tein kan miphun hmunkhat te a dirkamh khotu kan si khawhnak ding caah hin hi kan struggle cuahmah lio zong ah hin Bawipa nih a kan umpi ko. Bawipa nih hin kan caah khatlei kap ah ruahchannak a ngei lo bantuk Kan caah ruahchannak a um lo bantuk dirhmun, rawhralhnak le tuk le thahnak le ṭihphannak nih a kan dum i a kan den cuahmah ko lio zongah hin kan caah ruahchannak a um ko ti hi kan thinlung chungah philh hna hlah usih ti vun in sawm kan duhmi hna a si. A ruang cu hitin a si. Nihin ah Khrihfa kan si. Baibal nih a kan cawnpiak i kan zumhmi, kan biakmi Pathian hi Jeremiah nih a timi cu Jeremiah 2:13 chungah cerhtinung a si a ti. Cun hi kan biakmi Pathian hi cu zeizong vialte sertu a si. Zeizong vialte ah cungnung bik a si. Cucu Bible chungah a hramthawk in Genesis in kan zoh i a dongh tiang biathlam tiang kan zoh tikah kan biakmi Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian, zeizong vialte a uktu Pathian a si. Cu Pathian a biami kan si caah cun kan lungre a theih lio, kan struggle lio minung sinak in hnabei dong in kan um i kan caah bawmtu um rua lo, kan caah hin ruahchannak a um rua lo tiah kan ti ko lio zongah kan caah ruahchannak a um ko ti hi kan thazaang laknak siseh dothlennak lamthluan ah hin ti vun chim ka duh i i donhnihnak donghnak te Bible vun rel ka duhmi cu tahnak hla a ngan pathum a hme pakul le pahnih ah hin ti hin a ti. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cat lai lo, zingfa tein an thar lengmang, zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran tiah a ti. A donghnak ah hin Prophet Jeremiah nih timi cu hika hin Lai Bible ah ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko tiah a ti. Phundang kan chim ahcun The Lord is my portion tiah Mirang nih an ti. Bawipa lawnglawng hi kei ka covo, kei ka tinvo a si. Ruahchannak a ka petu cu Bawipa a si ti hi dothlennak lamthluan kan kal cuahmah zong ah hin cu ruahchannak cu i tlaih zungzal ko si ti kha vun in sawm kan duhmi hna si. Ka lawm. Ah, taktak si. Hla kan ngai i ṭha, bia kan ngai ṭha. Cun specially te hleice in kan ralkap hna nih kan ṭha tein an ngaih ve lai tiah ka ruah i Mai Teresa le BC nih khan nan battalion pawl khan nan share ve hau cu nan mah pi lawng ngaih ding si lo. Tuzing ah US kan pastor pa nih mah mah cu kan chimmi timi te kha tunai i a chat pali chimmi hna kha ṭha tein te ṭha tukmi si zei kan ti lai. Pathian sawm zungzal u sih te second nak kha hi Pathian kan zumnak kha thang chin seh te kei cu ka theih dih ka chim ti lo nanmah ca si mu hlei ramlak mi pawl ca khan hi bantuk biachimnak kan neih tikah kan tuah te khan philh sawh ding si lo notes book notebook tha tein ke lai hmai cu makha tha tein battalion kan share piak chin lai ti tha tuk i zei kan ti lai. Atu bantukin tunai zong kha Mai Teresa kha ka hal cang i ni ni tiang ṭhawn khawhmi kha tunai pastor pa i bia vun Bible cang pakhat ka ti zing fatin te thar ṭhan a thar ṭhan lengmang timi Pathian sin thazaang kha mah zong kha vun i chap ṭhan tiu timi zong kha vun bet ka duh. Kan i lawm tuk sia pa pastor pa ṭha tuk i round khat tang rih si kan ngaitu zong kha kan i lawm nan cungah tu tiang zei kan ti lai na rak kan zoh ca kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Ni ni tiang ah si Hakha CDF ni ni tiang Pathian ah kan zohkhenh i ni ni tiang ah mualpho lo tein kan dir kho. Zei kan ti lai, atu nai ah pastor pa nih vun chimmi pakhat ka thinlung vun chuak ngaimi cu Israel pawl zeitluk in an rak har, zeitluk in dah dothlen an rak tuah lio hei ti ko si te an fale minung pakhat le pakhat fa tiang i ei tiang dirhmun rak phan mi si. Ni na cu kan nih cu pe kan ei e Mai Teresa pe nan ei zong ngapi nan ei zong kha dirhmun cu nan tha tuk rih lo ma hi Pathian dawnak in ti caan caan ah voksa zong rak i chok kan i ti hna cu ar zong rak i thau kan i ti hna i Israel tuanbia kan zoh than ti kan zumtu hna nih ti anmah dirhmun tlung in phan nai sai lo kan tha tuk rih. Pathian nih hi nakin retheipi um ding zong kan siang lai tiah ka ruat lo te nan tham ko seh timi te kha a karlak khan vun tan ka duh. I tu cu hla saknak kan van nei rih hna lai i hi tha i hi kan fial pa o e o e ti peng o e ti chung po kan fial lamong ko lai ka nei ti lo hla ka thiam ti lo ne tiah kan ka ngol te lai tu zan chu te van i tim thluahmah ko lo tu cu se tha in hla pakhat tein kan sak piak than i kan vun sawm ta lai lo. Na thangṭhat kho maw timi hla thiang si lai. Thonginn ah Paul le Silas cu zan khuamui ah Bawipa nai nan thangṭhat. revival a tlung. Thir cikcin an tla, thonginn kutka ai hung, luatnak khua a dei. Zan mui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na caan mui ah a thangṭhattu dai an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Caan lawngah Bawipa na thangṭhat maw? Zawtnak caan khuamui ah na thangṭhat kho maw? Hlawhtlin lio caan ah thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw sung caan ah na thangṭhat kho maw? Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na caan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Ceu ah Bawipa thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw a sumtu nun pupa ngeitu cu dawtmi hna ruak cu zong an lam i thihnak nih tei khawh lo nun cu a langhter. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na caan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Conglawmhnak aw cu theih kan duh. Soisel le thangchiatnak duh le ralnak aw na hmuh tawn tikah na thangṭhat kho maw? Donghnak cu kan caah vitamin an si. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na caan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang in Bawipa cu ai buang. An thiang Bawipa nih kan zapi ten thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. Pu Bawi amen ti na ka bawm lo eh. Kamiu eh. Amen ti ka na ka bawm lo cu. Ba ona mi cha te si se kan lom tuk thai te. Kan lom tak tak hla tha tuk. Hi a se hla sak fatin te chim fatin te comment vun tua zong kha tha te lo ka vun break ta le ka mun sum de ta le kan lom. Comment hi kai si kan ma kan live i comment kan pe mi tete kha kan i lawm nan cungah te dun dun nan i zuamnak ah Pathian nih chuan pek hna seh. Nan kan ti kan i lawm thar kan cam piak mi nan tam tuk ca khan kan ralkap pawl zong hi ni tiang dir kho mi si. Tha cam mi na kan cam piak phaisa zong he zapi sin ah kan langhter lo na tin te Hakha CDF Hakha dawtu nan rak tampi ti mi te kha chim ka duh ni tiang pi tlai kan kal kho cun Hika hin Joshua timi tlangval pa nih khan ṭhai kha ka ham ti. Ham se so ngah lo, ṭhai kha ka lawng le thli lawng in ham ngah lo timi kha. I ka hin 704 ka kan hnu lei 794 7628 timi ha kha zela khan phaisa rawn pa lamang hau timi te ka te. Zei thil man thil ṭha man fak mi si. Ṭhai kha sasawn ham ngah lo timi te kha fianter na ka vun tuah fawn lai te. Siseh atu cu Pu Bawi kha tunai kha pakhat lawng na hal hna te. kan ralkap hna i hmuh har ngai ngai mi si lai zong nih anmah nih man ko zong lai zong na pe lo i tu zan hi Pathian ko khan si kan Dr. Hrang Hlei a rak ṭhut lio ah an lai zong ṭhet te khan te tu tiang biaruahnak kan nei kho hna i keimah pumpak kha a karlak ah ka rak i lawm. Atu cu nangmah na khan bia vun hal ta rih hna law lai ṭhat lio tiah herh cu keimah ka vun hal ve te hna lai i. Cun Dr. Hrang Hlei zong na khan na hal khawh tik hnu ah na hal khawh tik hna hnu ah kan ralkap hna kha biahalnak te maw asilole thapeknak maw nangmah ṭhan ti maw kha caan tawite anmah ca lak ding khan ka vun in sawm cia. Siseh Pu Bawi ka lawm. Siseh Pu Ciang ka lawm. Naka vai lo mi pakhat te ka vun ten ta tu lai tu na kha Thai kha US lei rat zong aa manh mi si ko te kha ka ti tu kha keimah tu message ka kuat i a hmaan lai mang ka ti a hmaan i vun chim ta tu a se lo ṭha lai. Si e. Rat kho peng si ko. Hi cu personal te khin rak kon tek te u. Te khin. A chonhnak tu kha channel hmaan nan rat hmasa hau lai. Oh, a chonhnak tu kha saya siang le saya bawi sinah khan rak hal te ko u. Anmah nih anmah kut ka si ko ka hi cu. Siseh kan i lawm bak. Siseh ka hen Trezia le Paro kha zeidang si loin mah vialte hi kan i pumpe cang te ko usih. Nannih zong nih hin nan kan hmu ve lo usih. Kan i pumpe bak tiah kan i ruat ve. Kan innchungkhar khang le kan sining in kan rian le a fawinak in rian tampi kaltak an ti ve ko usih. Kum hnih deng cu kan kal ve cang hna i. Atu tiang cu kan awng lai kan awng lai tiah cun an chim cio kan chim cio ko. Kan va awn ah khan cun luchin zong kan i chinh te men hna ha cu te. Mah zong cu sihmanhsehlaw pungte khan zeihmanh khan ruah awk ṭha lo i tahchunhnak bia hi raldohnak hi va sung sual i si lo. Mah vialte kan i pekmi hi kan sung tuk khua kan rak i ruah sual tiah ma kan va ti te maw kan caan chung te i tuah awk a herhmi kan rak tuah ve mi hi a phu ko tiah dah kan va ti ve te hnga timi te kha vun in hal tak hna ka duh ko ka lung. Siseh BC BC le vun let hmasa te tutan cu. Uh, uh, Har ba te. Har pa kan sung te lai tiah khin ka ruat bal lo e mi cu cu ka ruah bal mi zong ka salo na te ruah dak khin chim ko ning law kan sung te kan sung lai lo te ka ruah nak ruang cu atu kum khat kum hnih deng kan kalnak lam thluan hi kan dothlennak a tiluan pi he a ṭha tein zoh ahcun kan tei tuk ko ti khin ka hmuh. Pakhatnak ah macun minung cu tivapi chung zong ahcun tivate a nawimi tete zong cu i cawh phung si ve ko e. Tlawmpal te kan har pahnak, kanmah hriam kan tlaihnak zongah kan zawt pahnak, le macun nanmah supporter lei zong in nan tlamtlin pah ve lonak, nan zawt pahnak le kanmah khi zei kan ti hnga hriamnam a tlaimi vialte Chin chung lawng ah si loin khi ram pumpi huap in hriam a tlaimi vialte zong kan thader pahnak te zong cu le macun bu ṭhalo tete mi he aa kom kho lomi ralhrang lei a ṭat bantuk ṭat lo bantuk ummi zong kha he a ken le zikip in tinawi tete hi cu luan pah phung a si ko na tein hi kan dothlennak tiluanpi a ming ka ti lai cu te hi zoh ahcun kan tei tuk ko ti hi a tampi khi hmuh khawh si. Cun Pathian zong nih hin teinak a kan pek i kan tei ko lai, teinak tlamtling zong a rauh hlan ah a kan pek ko lai ti khi keimah nih cun zumhnak cu ka ngei. Nain na von ka halmi kha mah cu a si lo caah khan ka von chim duhmi cu kei cu kanmah le kan chan lio te ah ram le miphun caah rian kan ṭuanmi kan va tei lo sual a si zongah ram le miphun caah nunnak thap tein rian kan rak ṭuanmi he khi ka uang thlar tuk ko ti te tu kha chim chim ka duh ka. Ka lawm ka sung le sung lo ti zong khi ka ruat hlei lo tu lio ah cun keimah zong hi sianginn kai lio mi ka si ve na tein sianginn va kai awk zong cu va ṭha ve hlei lo. Atu lio ah kan ram nih herh tuk lio ah kan mipum zong kan ruahnak zong zeizong vialte a kan herh lio te ah hawi bantukin ramdang kal zong kan thiam ve ko na tein kan ruahnak ka ruahnak ahcun khi a kan herh tuk lio te rian kan ṭuan khawhmi he kan nu Chinland rampi zong he aa lawm tuk lai te ka ruah i ka khi ka lung di riam tuk ko kan sung hmat ah khin ka lung di riam tuk ko ti te tu kha chim ka duh ka lawm. Siseh, na biahalnak ṭha, na bialehnak ṭha taktak si, BC kan i lawm. I a biahalnak kha Mai Teresa na vun theih rih ko lai dah ka ti. Nangmah nih khan na thiam tok te khan vun let ding khan ka vun in sawm ve. Oh, si. Ka puro nih ka puro nih cun chim dih cang i kei zong nih tlawmpal te ka chim ve le. Kan awng lai ti cu zakhat chungah zakhat ka zumh ve, ka ruahchan mi si ve. Ma cun kan va on pek on lo pek ah bantuk khualram caah kan chan chung te kan i talmi he a ṭha bik in ka hmuh e kei zong ka lunghmuih bik ma cu si. Ka lum. Siseh, ṭha tuk hringhran na lunghmuih bak ca khan nihin ni tiang te na ruah na ruah ve mi na sal na ruah na ruah ve mi san nihin ni tiang na dir ve te ko fek tein kan lawm taktak si. I tu cu kan pastor pa Dr. Hrang Lei ka vun sawm ve lai. Biahalnak ti zong kan ngei kho ve mi si tiah ka ruah ahcun ngeih lo zong ah thazaang peknak zong ma hika kan ralkap tu zan ra mi hna i B3 i hruaitu veve hika hin kan BC battalion commander le Mai Teresa zong hi zei kan ti lai officer pakhat si hi nangmah caan ka vun pek. Ka lawm. Biahal biahal ding zong cu kan ngei men ko hnga. E caan le hmunhma dang um si le vun zoh te sula thazaang pek bantukin he hika hin kan nau le he vun chim ka se herhmi te khi um. Atu dohthlennak hi pumpak i kan cuanh ning aa dang kho. Cun atu ahcun CDF zong cu a pengtlang in kan um hna i maw kan cuanh ning aa dang kho. Miphun dirhmun kan cuanh ning zong aa dang kho. I a zei bantuk i kan cuanh zong ah hin thil a fiang bakmi pakhat cu hmailei kong he a fiang lomi si. Cucu ke kan duh zong ah duh lo zong ah kan sining a si tiah ka ruah. Hmailei kong he tahchunhnak ah atu ah ralhrang hi kan tei lai ma tei lai lo ti hi fiang cia seh law. Right? Fiang cia seh law. Thei tuk te hna vei kha a hau hnga lo i a caan kha va um hnga i okay kum hnih hrawng ah kum thum hrawng ah nan tei te lai ti bantuk khi si cia seh law vei lungre theih tuk awk zong khi um hnga lo tu pa siang te bantuk pa bawi te bantuk i he tiah mitkuh fe zong si ahcun nanmah bantuk cio zong si ah thazaang tam tuk chuah khi hau hnga lo a fiang lomi thil a si. Cu a fiang lomi hmailei kong a bik in tu ah hika hin kan ralbawi Van Ro zong nih na vun chim i kan nau le hna caah a chia khami uknak maw ram a ṭha lomi pi rohtak cu ka duh lo tiah timi zei kan ti lai lung i khiahnak determination kha nan ngeihmi kha a biapi tuk hringhran tiah ka ruah. I pakhat te a kong tampi chimnak caan cu kan ngei lai lo nain thapeknak bantuk i vun langhter ka duhmi cu Cuba Revolution tiah an timi atu i Latin America i Cuba ram i Fidel Castro tiah mi tampi nih theih a si i a chiatnak le chimmi tampi an um. Anmah miphun pawl nih cun hero zong i a hmumi an um i Fidel Castro he atu bantuk i dohthlennak hi biatak te a rak cawlṭimi pa pakhat hi a um i cucu nihin zong ah hin anmah zei kan ti lai Cuba mi lawng si lo Latin America tampi nih hin an hero bak ah an ruahmi si Che Guevara tiah an ti. Che Guevara hi Cuba Revolution lio ah hin medical student a rak si. Sete ka tu ah sibawi si ding in sianginn a rak kai lio bak khi si. Mino te university siangngakchia atu nan mah bantuk te hi si. Mah cucu A tawinak in kan chim a si si ahcun kha mino te a si lio a thazaang a ṭhawn lio bak ah khan kha dohthlennak ah khan a pum a rak i pe ve i a tawinak in kan chim ahcun anmah Cuba dohthlennak a vun dih i Castro nih cozah a ser tikah khan cabinet zong ah a rak i tel ve i bochan taktakmi ah a rak i chuah i a tuanbia kan zoh tikah a donghnak tu ahcun Latin America ram pawl kha zalonnak an hmuh khawh nakhnga ding caah tiin zei kan ti lai heh tiah a bawmh hna nak ah an rak tlaih i a donghnak ahcun an rak thah mi khi si. Ka hei chim duhmi cu kha Che Guevara zong nih khan hmailei ah zeidah si te lai ti kha a rak hmu cia chung lo mino te si lio ah si. Atu ah hin hmailei ahcun ram a va ser tikah cu ahcun cu bantuk ka si lai ti bantuk kha nan ruat theng lai lo ruah caan zong kha nan ngei lai lo. Ka hei chim duhmi cu nan pum nan i peknak bak kha kan miphun dohthlennak caah a sunglawi tukmi si. Kan miphun tu nih an philh hna lai lo. Kan biak Pathian zong nih nan retheihnak he a kan philhpiak lai lo, an zoh sawsawh lai lo, a kan zoh sawsawh lai lo i ni ni khat khat ah a theipar kan zun caan um te ko lai ti khi thazaang pek pah in vun chim ka duh mi si ka bia sau sual lai ka lawm. Siseh kan lawm tuk si kan pa le i nan thapeknak kha kan ralkap ca man nei taktak mi si kan lawm. I Dr. Hrang Lei nih khan tu hi ka vui khat rak i tel ve nak si ti ca khan keimah kha ka palh sual lai ka ti ca khan thlakhat hrawng kha kawl ka tlawng cun karlak ti kha zarh kha zarh hnih kha ka dinh ca khan ka dinh zarh hna ton sual lai ka ti ca khan si tuzan kan telpi ca kan dol hmai lei zong ah khan na caan rem um ti kan sawm ṭhan te lai timi ti kha karlak ah vun chim ka duh cun si Dr. Hrang Lei hi tu le tu sawm awk ṭhat lai lo ca khan Pu Bawi kha biahalnak Dr. Hrang Lei kha tlawmpal te ka khat ka hnih te biachimnak maw na share mi maw caan ka vun pek ta ve. Sia tu na kha nangmah topic khan na vun di ri lo te ko vai ah tunai kha cu kan ralkap pawl thazaang pek nang na vun chim mi si ti ko. Sela strong tang ri. Sele vai ah ka vun in hal mi ha khan na vun pe chi te ko lai. Hal salo in khin request le experience na vun kan share kho mo ti ka duh mi te um. Keimah zong hi 88 khin ruangah khan Khualei kan kai caan ding ah kan rak kai kho lo. Cun khualei kan rak kai zong ah khan sianginn hi thla hnih a hun thla li a khar. Hei ti bantuk kum khat kan khar thla thum kan va kai ti bantuk kha si. A kai ko mi hmanh in chim awk a har ngai kan sianginn rak kai ning pawl kha mu. I kha bantuk lio ah khan keimah ka rak i ruah chihmi cu zei paoh hmanh si ah boih ngahnak hi cu boih hi cu ka ngah hrimhrim lai zeitin siang a khar zong ah tiah ka rak ti. Boih cu ka hei ngah ve hmanh awk a va tlak le ka va tlak lo kha cu va um ko seh law Kawlram ping i kha cu. I mah lio kong ah khan vun chim ka duhmi cu Phakan ah khan caan tawite kan rak umṭi bal rua tiah ka ruah. Nangmah zong siang na rak kai lio si khatik khan na rak i zuam i atu ahcun American ram ah PhD tiang na kan ngah piak tikah hin kha bantuk ram a rak chia tukmi ralkap nih sianginn zong zeimawzat rak kharpiak bu ko zong in nangmah zong hi bantuk dirhmun na vun phak ve ko tikah hin nihin ni tu kan ralkap bawi lila a simi kan ralkap dang cio hna zongah sianginn zong kai khawh lo dirhmun in an um lio le hi bantuk kan si lio tikah hin nangmah lei na experience in thazaang vun kan pek piak kho hna law sharing zong vun kan tuah piak kho hna law ti hi ka duh ngai ko. Cute cu nangmah topic na vun chim hlan te vun kan tet piak kho law ka lawm ko ka lawm. Um, siseh ka lawm. Vei ah ka bia ka bia donghnak bia funnak zong vun kem chih lo lo ko ning law. Si si o. Vun thiam men ko lai tiah ka ruah. Mah keimah pumpak uh, fawinak cun ka struggle nak zong hei ti ve ko ning law na vun ka ca lawmh zong ka lawm ngai. Na ti bantukin um, vei kha cu 88 hnu kha cu sianginn kainak a bik in college le acozah lei university pawl cu kha dirhmun a si tikah khan kan ram kha hrawnghrang generation kha cu fimcawnnak lei education lei ahcun tam tuk kan ram ah mino zei kan ti lai kan si awk tluk in kan si khawh lonak cu tampi chim hau lo ah a cang. Kha lio caan ah keimah lila zong cu tu na vun chim cun khi ka lung zong a vun leng pah. A kan te hna kan rak phan i college kai duh zongah kai khawh lo cun kan duhmi pakhat khat kan tuah lai ti zongah tuah khawh lo dirhmun kha a si kan generation ning in ti ko selaw hi Pathian nih lam ah hei kan hruai i zei kan ti lai minung nih kan ruah banh lomi tunai zong i ka vun chimmi he vun pehtlaihter ka duhmi cu hmailei kong hi minung nih kan hngal kho lo kan hmu kho lo hohmanh nih. Cucaah cun keimah ka nunnak lila zongin khi fiang te i ka hmuhmi ti ning law le ka zumhmi le hika ah hin kan fale kan naule zong thazaang pek kan duhmi hna cu kan nunnak lamthluan kan destiny maw kan destiny hi a tlaitu a um cucu Pathian a si. Kanmah nih kan hngal lo. Atu ah hin keimah pumpak dirhmun cun Kawlram i kha i khin hnu ah kannih tanghra awngmi kan si. Siang zong kai kho lo le khati zeidah kan tuah sat lai ti hngalh lo pi le fiang lo pi kan rak um i phakan te hna zong kan rak um i phakan ah kum hnih ka um kei hi. Kum hnih ka um hnu ah tawinak ka chim ahcun Bible siang kai ah kaa thawh i Bible sianginn zong cu zei kan ti lai chungkhat le hawi le kom le ti i bawmh chom khin ka kai ka kai ka kai i ka ruahnak nih a phak lo pi minung nih ka, ka ruah lomi pi kan ti lai kan chunmang kan manh lomi Pathian nih America te hna a kan phakter i sianginn te hna zong a vun kan pehter ṭhan hi kan destiny kan timi kan nun lamthluan ahohmanh nih kan hmu kho lo kan chim kho lo. Cucaah cun atu ah hin hriamtlai in nan um. Cun dohthlennak lamthluan ah a lamkip in nan um i kan caan ṭha vialte a sung dih, a liam dih, a rawk dih, a vaivuan dih ti ti khawh a si. Mati lei kan ruah ahcun hnabei donghnak, lungdonghnak le ah za seh ti give up mu. Give up nak kha a reason tampi um kho. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun kan biakmi Pathian hi kan destiny zong a hngaltu, kan nun lamthluan lam a kan hruaitu a si ko. Kan kan hmuh chung khawh lomi, kan hngalh chung khawh lomi uh, uh, a kan hmuhpiaktu, a kan hngalhpiaktu um ko timi Pathian i bochan kha hika i tahnak hla i Bawipa lawnglawng hi ka ngeihmi dihlak asilole Bawipa lawnglawng hi kei ka comi a si. The Lord is my portion. Cucaah cun ti a timi donghnak zong i ka bia vun fun ka duhmi cu ka bia sau sual lai caah pumpak nunnak a si ah cun atu bantukin kan ram dirhmun in kan zoh a si si ahcun kan nun hi kan nun hi a hnoksak ngaingaimi Mirang holh kan vun i hlan sin life life is messy ti an ti. A hnoksak a buai ngaingaimi si. Lungretheihnak le harnak tampi in a khatmi a si. Cucaah cun hi a hnoksakmi le a buaimi le harnak in a khatmi kan ton cuahmahmi kan nun ah hin zei kan ti lai kan nun kha kan i cia i kan taksa cu aa cia ko ramlak ah aa cia ko tuhmawng tangah aa cia ko ruapi sur lakah aa cia ko sihmanhsehlaw kan thinlung kha kan nunnak taktak kha cung zong i ka chimmi han timi thinhunnak le lungfahnak le te hna i aa ciah ko ah khan cun kan nun kha mah ah khan a dong ko lai. Cun kha kan thinhunnak le kan phorrit kha kan i ciah ko siseh a donghnak ah cun kan rawhralhnak ah chuak ko lai. Sihmanhsehlaw kan nun lamthluan a tlaitu hi Pathian a si ko. Hi dohthlennak lamthluan zong ah hin a kan hruaitu Pathian a si ko ti kha kan zumh a si sin cucu kan ruahchannak a si. Cu ruahchannak kan ngeih si ahcun atu zongah kan tei lai ma tei lo va tei hlah usih law ti bantuk te hna ah khan cu ruahchannak nih cun kan thinlung chungah hin thazaang a kan pek ko ti khi vun chim ka duhmi si. I cucu a hnoksak ngaimi lungretheihnak le harnak a phunphun in a khatmi kan nun lakah cun tui ka chimmi kan biakmi Pathian hi zumh awk tlak Pathian a si. Zumh awk tlak Pathian zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo. Zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo. Minung nih hin zei kan ti lai kan har caan ah kan lungre theih caan ah Pathian nih hin a kan kaltak rua tiah kan ruah caan a um kho. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a zungzal in kaan umpi hna lai tiah a ti. Cucu a biakam a si. Cucaah cun kan biakmi Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si. Cun zawnruahnak a ngeimi Pathian a si. Kan harnak hi a kan zoh sawh lo, kan zawn a kan ruah ko, a hnak kar ah a kan tenh ko ti hi kan thinlung chungah i chiah dingah sawm kan duhmi hna a si. Hi ka bia vun donghter ka duhmi cu tuzan caan ah hin kan pawngkam kan keh kan orh kan zoh tikah kanmah le pumpak si ah chungkhar le miphun in kan tonmi kong kan i hal a si si ahcun minung leikap cun ruahchannak a um lo ti awk a si. Rawhralhnak lawngte a si. Kan inn le kan lo an kan hrawhpiak dih. Kan miphun ningpi in tuk le thah le hrem le namneh le thlanglamh kan ton lio caan a si. Sihmanhsehlaw hi bantuk lio caan ah hin a biapi taktakmi cu kan ruahchannak, kan zumhnak a hram kan bunhmi kha Pathian a si. Cu Pathian cu kan nun ah kan nun ah kan thinlung chungah kan ruahchannak hrampi ah kan i chiah a si si ahcun dohthlennak lamthluan i kan kal hnawhchan le kan miphun luatnak ding ca le kan ram luatnak ding ca le zalonnak hmuhnak ding ca i rethei i kan thazaang kan chuahmi hi a lak a si lai lo. Cucaah cun kan ruahchannak hi thlau hlah usih. Pathian hi hi dohthlennak lamthluan ah a kan umpitu, lam a kan hruaitu Pathian a si ko ti kha zeitik paoh ah i ken zungzal ko hna usih ti kha vun i sawm kan duhmi hna si. Tampi ka lawm. Siseh, kut vun bengh piak ta ve usih. Kan i lawm taktak si, kan i lawm tuk, Pastor pa. Indiana i a church member a simi hna ca cu mi van ṭha taktak nan si. Zein ti lai. Pastor pa he a biachim zong hi a aw zong a nem. Cun a chimmi zong kha ṭha. Thazaang lawng te si a hlei cun kan ralkap pawl hi tuzan hi kan a zohmi lawng a rak ṭhumi lawng si lo in te siapa a kan zohmi tete hin um pa vilin kan live in mah hna ca ṭhahnem santlai si hrim lai timi te kha kan i lawm taktak. I tu cu si a kan zohmi kha tuan deuh a kan zoh lomi pawl hnu i rak tlai deuhmi pawl ca khan ṭha i ne khan special in hla fung ka te kan chap lai i a hnu i rak lutmi hna live kan zohmi hna nan zapi chuan kan i lawm i Friday, every Friday le Sunday kha Rungtlang Au Thong hi live kan rak thlah tawnmi si. Nan caan te kha a si kho kan tan ve ko timi kha kan van nawl hna cun zei kan ti lai, tunai kan chim bantuk khan bawmhnak kha open peng si timi te zong kha vun chim nolh ka duhmi si. Nan zapi cung caan nan rak pekmi cung kan i lawm. Tu cu ṭha in hla pakhat te vun sa ding ka vun sawm ta lai. Ka lawm. A cungnung bik Bawipa timi hla thiang ka vun sa lai. Ka nunnak caah ka herhmi a tam. Ka herhmi lakah ka herh bikmi Jesuh. Ka nunnak caah ka duh mi thil tampi hna lakah Jesuh ka duh. Cungnung bik Jesuh. Duh ding le thim bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cun cuang lo. Amah ahcun kan herhmi zeizong a tling. Amah ah khuaruahharnak um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Lam tluan ah ka dawtmi an dang. Ka dawtmi lakah ka dawt bikmi Jesuh. Kan nun lam tluan ah ka tlei chanmi thil tampi lakah Jesuh ka duh bik ko. Ka lung ah a thinlung bik Jesuh. Duh bik ding le bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cun cuang lo. Amah ahcun kan herhmi zeizong a tling. Amah ah khuaruahharnak um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Kan nunnak caah chaw le va a herh ko. Ka ngeih lo zongah a poi hrimhrim lo ee. Ngeih lo awk ṭha lo Jesuh, co lo awk ṭha lo Jesuh, ka ngeih cun ka hna a ngam. Ka lung ah a cungnung bik Jesuh. Duh bik ding le bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cun cuang lo. Amah ahcun kan herhmi zeizong a tling. Amah ah khuaruahharnak um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Cu ka ca inn le lo zong a si. Jesuh cu ka ca fim le thiamnak a si. Jesuh cu keimah caah ka damnak sibawi a si. Ka caah a pakhatnak a si. Ka nun ah a cungnung bik Jesuh. Duh bik ding le bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cun zuam lo. Amah ahcun kan herhmi zeizong a tling. Amah ah khuaruahharnak um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Kan damnak sibawi zong a si. Kan damnak sibawi zong a si. Amen. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu cu si Salai Van Ro Thang kha kan hlasan kha comment vun pe ta tuah nang tlangval na si ve. Zeitin a aw na ngai bal ma cu hlan ah timi te kha kan hal ta lai. Ka ngai bal lo sia. Okay. Mi comment pek zong ka thiam lo ee. Comment ka pek na zong a thin ka hun ter lai. Aw tha tuk. Se a ralkap pawl cu nan nan mo lo se theihthiam nan si. Tha diam tha diam kan i lawm. I um se tu zan zong khan kan chim bantukin Hakha CDF i dirkamtu hi Hakha peng peng thum Hakha khuachung te battalion pali kan si. Ramleng i supporter pawl na khan thawhlam cheura cheukhat khot bantuk khan pungman tein kan i tukmi le tho pengmi kan um ve. Asinain tu bantuk online khan te kan rak au tikah khan a hlei in tu bantuk lawmhnak kan thei ti bantuk maw siarnak hlei deuh ti bantuk a rak thomi khan an um peng ve. Tu zan hi se kan comment ah khan ka vun tial cang i za middle name N te ceu ceu kan tel cun ni dollar zahni bang rak ron mi kan hmu kan lawm tuk. Cun tial Putin ne dollar 100, cun Kil Mang ne 50, even font dia cun dollar te 350 si. Tam tuk tam tuk man se. Kawlram phaisa cu ting ruk reng lo chuak lai tu lio phaisa te cun te kan lawm tuk timi kha vun chim kan duh i chim bantukin zeitin te lai kan ralkap hna hi Pathian dawtnak in a milu chim awk cu va ṭha lo natin tarual te kan si timi ka chim kha nan theihthiam lai. Tarual te kan si tikah khan zeitin te lai phaisa kha kan her peng cun an ca zong kha ṭhahnem tukmi si timi te kha vun chim ka duh. Tu lio thil man le kai tuk fawn. Nikum i budget kum hram thok i budget kan sui mi kha phaisa thlen a kai te khan ka le kha kai di ve mi kha si. Hi pin zong ah hi nu zong ah khan rak kan philh hau tang ko seh. Ramleng he ramchung he kan doh mi hi daithlan awk kan tha lo timi te kha karlak khan vun chim ka duh mi si. A donghnak lei pastor pa kha cu donghnak vun tuah cang ca khan kan ral kan ralkap pahnih nanmah sinin a donghnak biacah kha mipi ah ngaihpiak ding in te nan thiam tawk te a vun kan ngaihpiak law timi kha kan sawm than hna. Ho te chim hmasa lai? Mai Teresa se ko tuah seh. Ar Oh, se ka lawm. Um, ze sport team Rungtlang Authawng nan dihlak cung le hla a sak piaktu kan singkal le saya le ubawi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa tu nih nan rianṭuannak ah hmailei ah a hmanmi khualram ca mi le phun caah a hmanmi fanu fapa ṭha nan si khawhnak thla zong kan i campiak hna. Kan i lawm tuk. E, tu bantuk in sport team na kan auhpiak, bawmhnak zong na kan pek, kan i lawm tuk. E, mah lawng si loin hika ralkap nan ralkap hna zong nih zumh awk tlak tein le teirial tein le lungsau thinfual tein kan kan ṭang ko, ral kan doh ko tiah chim ka duh. Ka lawm. Kan i lawm tuk. CBC nih van pe ve colh ko. Atu bantuk hin a kan zohtu si hna seh, cun tuzaan ah hla kan sakpiak mi kan farnu zong siseh, cun Dr. Sang Hlei zong a si ah, cun Ubawi le Usiang zong nan si ah, nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha pakhatnak ah van chim ka van duh i ramchung ramleng ummi vialte kanmah a kan support tu vialte si hna seh, cun a lamkip in a kan dirkamhtu ruahnak in siseh, ngaihchiah chawleva in siseh, na kan dirkamhnak cungah a tampi lunglawmhnak kan ngei timi kha van peh chih ka van duh i cun atu tiang te kan nih lei zong kan cawlcanghnak zong ah Pathian nih a kan umpi teinak zong a tampi a kan pek i teinak tlamtling zong a kan pek nak lai kha kan mipi lei zong nih thlacam kha rak dai thlan lo kha kan zuam piak u thla zong kha kan cam piak rih ko hinak ṭhawng chin deuh deuh in thla van kan cam piak rih ko ti kha van chim chih i Pathian nih hin zei paoh te he a tuah kho lomi um lo hi teinak zong hi a kan pek ko lai cun hika lei kanmah lei ralkap zong tutiang te kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak hin kan thazaang ṭhawng kan naule zong kan thazaang ṭhawng cun minung bu minung tampi rianṭuanmi kan si ve tikah a cheukhat kan nau le a lungzor pahmi zong cu an um ve. A ruang cu kan ni CDF cu CNA hmat te meithal minung pakhat pakhat an van i tlaih kho lo lio ah kan nih kha tlai kho lomi zong kha an van tam pah tikah khan ralkap kan lut ti mah hai ti bantuk ummi a lungzor pahmi zong cu an um ve cu zong cu um pah ve phung si ko asina belte in atu tiang te kan riantuannak ah hin cun kan ṭhawng tuk rih ko cucu nanmah nih nan kan bawmhnak le Pathian lamhruainak thawng in si timi te kha van chim ka van duh chih i hi kan rianṭuannak hin kan lungrual hau pakhat le pakhat kan thang kan i chiat lo hau kannih cu mino kan si tikah hin thangchiat hi kan huat ngai cio i hopaoh te upa bantuk khan mi nih thangchiatnak le mi nih soiselnak kha a ing khomi kha kan si lo tlawmte kan in khawh zongah tampi kha cu kan ing kho ti lo i nan von kan mawhchiat zawnnak tete kha cu um tawn ko lai sina belte thangchiat lo tu kha mipi lei zong nih khan le kan support team lei zong nih khan nan van van kan zuam piak chih u timi kha van chim chih ka duh i atu tiang te Pathian nih lam kan hruainak cungah siseh nanmah nih na kan support nak ah le na kan dirkamnak thaza na kan campiak nak cungah kan i lawm tuk ti buin ka bia ka doctor tampi ka lawm. Siseh kan lawm tuk si kan ralkap hna an biachim mi tha tuk nan theih dih mi kha si. Hi Laimi nih theih kan duh tawn mi belte hi a zeitin nan ne ka zeitin nan doh hi ti hrawng hrang detail nawn kan kan duh tawn i ka bantuk kha cu hmai le kan rak chim ti lo ti mi zong kha tu zan ah te van chim ka duh i an mithmai te Pathian na zohkhenh hna dam tein hi bantuk te mithmai caan ah kan van hmuh hna lai cun an aw ka te hmurka te hrawng hrang kan theih mi hrawng hrang he kan kal kho kan i zuam hna lai te timi te vun chim ka duh se tu zan se hram thong dong teng tu tiang na kan zoh ca kan i lawm i caan ṭha ngai ti si ca khan kan live kan tuah fatin te zong kan rak tuah tawn mi cu hram thok ah thla kan cam chel donghnak ah kan cam chel a voi hnih kan cam chel se tu zan ah hin hika hin Dr. Hrang Hlei kan pastor na kan telpi ca khan hi kan ralkap a rak ṭhumi pinah battalion pali kan ralkap pawl vialte ca siseh sport team ca siseh cun hika i kan hlasa ca siseh ti thlacamnak kha na kan neih piak lai i cun kan khar hna lai i ka chim tawnmi cu tuzan nolh rih ka duhmi cu online tu kan zohmi nan tam ngai rih i thlacam kha kan hrawm ve online chungin kan Pathian cu thlarau in kan biakmi si ti khan kan um hmun cio kan um hmun cio khan aa khat dihmi si ca khan thlacam lio ah chuah ti bantuk kha si lo te khan dongh tiang te kha thlacam kan hrawmpi timi te zong kha van ca duh hna tu cu pastor pa kha a donghnak thlacam ding khin ka van in sawm kan lawm. Siseh kan dihlak thlacam hna usih. Lianngan cungnung bik zeizong vialte cung a nawlngeitu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat um ko seh, na pennak kau chin ko seh. Zeicahtiah nang cu kan nunnak ngeitu na si. Nihin tiang lam a kan hruaitu nangmah na si. Tuzan caan zongah kan miphun dohthlennak caah nunnak thap in aa pumpemi hna kan fa kan nau le he Bawipa bia i ruahnak, nangmah na bia in thazaang laknak, pakhat le pakhat Bawipa bia le hla in thazaang i peknak caan ṭha kan thawk in a dongh tiang zong lam na kan hruai ti kan hmuh caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, kan ram le kan miphun nih kan tonmi le kan sining vialte a kan hmutu nangmah na si, a kan hngal dihtu nangmah na si. Kan miphun nih a intuarnak, a temhtuarnak le a nganfahnak vialte zong a kan hmuh, a kan theihpiak dihtu nangmah na si. A caan ahcun minung kan si caah kan hnabei a dongh caan a um, kan lungre theih kan thil a ri tuk caan a um i cu tikah Bawipa nih hin a kan hlawt rua dara maw? Bawipa nih hin hnu a kan chit rua dara maw tiah kan ruah caan zong a um taktak ko. Sihmanhsehlaw nang nih cun zeitik hmanh ah na kan hlaw bal lo. Immanuel Pathian kan sinah a zungzal in a ummi Pathian na si kha a thar in kan hngalhter ṭhan law kan lungre a theih lio caan, thilrit kan phorh lio caan, hnabei dong i kan um lio caan zongah ṭihphang i kan um lio caan zongah kan sinah kan umpitu Bawipa teinak a kan petu Pathian na si zong kha kan hngalhter law cuticun ruahchannak he hi dohthlennak lamthluan ah hin kan miphun ning piin Bawipa teinak kan hmuh tiang kar kan hlan khawh nakhnga thazaang a kan petu lam a kan hmuhsaktu nangmah rung si ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Tuzan ah kan sinah aa tel khomi hika Salai Van Ro Thang siseh, Mai Teresa siseh, miphun caah nun thap in Bawipa pum an i peknak cungah kan i lawm i anmah bantukin pum aa pemi hna kan fa kan nau le an dihlak cung zongah kan i lawm. Nihin tiang nangmah nih na huhphenh lam na hruai hna bangin hmailei zong nangmah nih huppheng hna law kan miphun caah Bawipa an cawlcanghnak le an khuakhannak ah nangmah run umpi run telpi ko hna tiah an cah thla kan cam. Cu lawng si lo, awl a zai in a kan telpitu hika kan nau Thai cungah siseh, kan fanu Esther cung zong siseh na thluachuahnak a thar in tlung seh law hi Rungtlang au thawng a kan hruaitu na fapa le an nunnak le hmailei an kan hruainak zongah nangmah nih Bawipa thazaang pe ko hna. Kan dihlak in hin hi dohthlennak ah hin a lam kip in kanmah le kan zawn cio ṭuanvo kan ngei i kan ti khawh tawk cio i thazaang kan chuahmi a lak a si lo ti ka kan hngalhter law cuticun Bawipa hi dohthlennak lamthluan ah hin lungdong lo tein nangmah bochan bu tein kar kan hlan khawh nakhnga a dih dongh tiang Bawipa teinak kan hmuh tiang lam kan hruai ko tiah kan nunnak kan caan na kut cungah chan in khamhtu Jesuh min sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk hringhran nan zapi in mangṭha u, chun ṭha u law tiin tuzan kan live cu kan donghter lai.